Bersama kesenian tradisional Betawi yang diberi nama Ranomulia Putri Betawi. Masih tetap dipimpin langsung sama Gusti yang beralamat yaitu di Jalan Gardu Karya Beton Rawalumpang RT 014 RW 008 Desa Selembaran Jati, Kecamatan Kosambi, Kabupaten Tangerang, Banten. Sebelum kami gelar cerita, kami atas nama pribadi dan seluruh segenap kru karyawan dan karyawati Lenong Nia Putra Betawi yang bertugas pada malam hari ini telah sepakat akan memberikan sebuah judul cerita atau lelakon Lenong Semalam Suntuk. Sebelum kami gelar cerita, kami mengucapkan banyak terima kasih, salam hormat kepada Bapak Lurah setempat berserta jajarannya. Dan salam hormat pula tentunya kepada Bapak Binamas dan bersama Bapak Babinsa setempat. Dan juga tentunya salam hormat kembali kepada para tokoh masyarakat dan alim ulama setempat. Malam ini tentunya kami gelar cerita Semalam Suntuk dengan bangga satu buah serial judul cerita, yaitu Jago Jago Berdarah Dingin, yang disutradarai langsung oleh Bapak juru tulis Hasan Aceh, yang mana tentunya cerita ini sangat seru, mendekatkan sadis, penuh perkelahian dan penuh dengan kesedihan. Nah hadirin, bagaimanakah sepak terjangnya cerita pada malam hari ini? Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir. Sekali lagi, Jago Jago Berdarah Dingin. Selamat menyaksikan. Rantai-rantai si kayu rotan utan kayu di alas roban. Kalau ente ingin gua aja kenang nih, gua aja barong penguasa pakai si raja hutan. Barong belasan tahun hidup menjadi seorang jiwa penyamun, bunuh, begal, rampok nih gua aja barong yang punya gua. Baik ini hari satu ingatan buah pikiran sebelum tinggal di rumah tangga, lempar pukul uji pendapat selagu-lagu. Gua aja barong gas ke sini hari. Baik, kagak ada yang kurang menurut si Gajah Barong. Tinggal di rumah tangga sampai bagaimana. Remjada. Siapa yang nyancang kambing Remjada? Setan. Apakah serimpet gua? Kenal sama gua ini? Ah. Kenal sama gua? Kagak. Sial. Yang kemarin spiral. Dia. Si bongkar sebutannya kegombolan rumah tangganya. Tinggal di dalam hutan, panas kepanasan, hujan kehujanan in. Ada pun kayu. Ya pun kayu. Punya bini banyak, mertua banyak, tapi sayang bini pada mabur. Lantaran yayasan nama MBK menjada. Senin Kemis Rebo. Sial. Mana mertua minta kirimin beras? Ya ilah. Nggak tahu kalau mantunya jadi repot. Jangan ini. Remjada. Bingung menjadi seorang jagoan yang uangnya kagak punyain. Iya. Besok Senin in. Besok aja. Iya, bingung menimbang-nimbang apaan lu keromong timbang tuh. Remjada. Gara-gara MBK tuh. Ah! Ini hari daripada si bongkar bingung. Gimana kir pendapat bagaimana jadi? Ah! Cukup malam ini bongkar nggak ada yang kurang. Ah, baik, tunggu pandai kawan bagaimana kabarnya. Rasanya sih ini rumah yang tua daripada saya ini, si bongkar. Bongkar mah ada jelek kalau ngambek kayak bini NBK disebut. Baik ini hari nih, gua aja barong ngedor nih kalau keluar nih. Sedang ditulis, sedang. Kagak lompat ukurnya putus. Ini anak turunan monyetnya anak ini. Ngegelantungan aja. Hai! Siapa? Halo. Oh, adikku. Bongkar. Ah. Abangku. Ya ilah, apa? Sehat, sehat, sehat. Kenapa, Dede? Ya ilah. Kan? Hey. Wajar gue yang muda, gue datang ke rumah yang tua. Ah, iya, iya. Pasti lu kaget kan gue pukul? Nah, gue ngejelempat. Takut selempang gue kesewan. Bongkar. Gua memang percaya lu yang tua daripada gua. Ah, jelas. Kar. Ah, iya. Gua aja barong datang ke rumah yang tua, pasti ceritanya gua nggak punya duit, Kar. Iya. Coba gua minta pendapat sama lu yang tua. Oh, jadi begini, Rong. Ibarat perahu memang lu sedang terdampar. Betul. Mau ditolak paltagalanya. Bener. Bingung. Ibarat anak ayam kehilangan indukan. Aduh. Bunyinya kiek-kiek nih anak. Makanya kalau nggak ada meme yang tua begini, gua nasib gua lagi malang melintang. Yaelah. Bagaimana, Kar? Cara dapet duit bagaimana? Barong. Iya. Memang simpang perapatan kita punya perbuatan. Terus? Di mana manusia kelewat, uangnya kita ambil. Iya. Di mana kita bergerak. Itu kerjaan kita. Ah. Cuman gua bingung. Kenapa? Gua juga nggak bisa mutusin. Lah terus? Dikarenakan kita juga punya pimpinan. Oh, yang tua daripada kita, pimpinan kita. Bang Bendot. Iya, Bang Bendot. Apa kata Bang Bendot? Coba gue ikutin. Nah, kalau memang dia bilangnya ke kanan, kita ikut ke kanan. Iya. Ke kiri, kita ke kiri. Iya. Jangan lempeng. Nah, sekarang kita, ini kan perintah lu nih. Ah, iya. Karena gua ngadep sama lu kan karena Bang Bendot. Iya. Kapan waktu kira-kira, Kak? Oh, itu jangan lama. Sekarang? Ah, sekarang. Ayo, gua berangkat. Ayo. Senin, Selasa, Rebo, Bayar yayasan. Ai, yayasan. Gara-gara yayasan gua dagang di mari sepi, jadi. Dagang ikan gua nggak habis-habis di mari. Gara-gara yayasan, sial jasa. Giliran minggu gua perek. Cuma yang ada bisa kemis doang. In, lu mau tahu? Ini gua cangklong dibagi. Buat siapa? Dibagi sama Bang Asmun. Oh. Waduh. Cangklong gua rasanya juga belum gua rasa enaknya ini. Wis. Ngempos apa enggak? Coba. Gua isep. Iya. Enak, In. Enak. Melompong. Waduh. Mau tahu rokoknya loh. Ya, Mandor Uki dia mau ngasih rokok, katanya rokok Gudang Garam. Ya, ada. Kita memakainya rokok onbol. Rokok onbol. Mandor Kinung no. Ada kali Mandor Kinung. Sama Jarodali. Ketua SCD juga ada di depan. Mandor Marsan. Ketua SCD. Waduh. Tuh. Ah. Ai. Mau kemana? Ai? Ke kolong. Ke sono mah sepi. Ah. Lu mah jangan pengen in. Ya, ini gua bakal setoran motor 2 bulan lagi. Terima kasih buat Bang Asmun. Ya, semoga banyak rezeki miliknya. Buat kawan kita juga Bang Ito. Iya, si Pendot yang dikatakan Raja Tegar, Raja Kejam. Si Pendot hidup di dalam bentengan seorang diri, nggak mempunyai istri. Mengingat si Pendot mempunyai anak buah 22, yang 20 mati. Gara-gara kelindas tanah merah mulu, rencana main di jalanan mulu tuh anak. Tinggal 2. Ya, ini hari sebelum kawannya sampai, kir pendapat bagaimana mestinya. Si kuda lari, saya disayang, tidaklah sama kuda yang berat. Satu dua si kuda lari, saya disayang, tidaklah sama kuda yang berat. Satulah dua gampang dicari sayang, satu dua gampang dicari, tidaklah sama abang seorang. Jalilah jali ini lagunya Bang Yopi, jali-jali ini lagunya, matanya jeli ada maunya. Ya, cukup. Saya rasa tidak kurang suatu apa. Ini hari, tunggu siapa yang sampai. Neng kene. Di dieu tah. Botak adek sia ka waing. Nih rumahnya Marini. Ini anak kebanyakan gara-gara saya botak. Jadah mabok melulu dia. Hei, Di mana yang tua? Di ditu eta. Warnanya gelap, gelap, gelap. Pengen terang di kota. Pimpinan rumahnya jelek. Itu gambar batu berdusun-dusun sih. Namanya rumah pimpinan. Ini rumah pimpinan kita. Pimpinan ini mah. Coba Kar, gua mah ini pimpinan. Woi. Jangan bersisi. En sampah lu. Kar, suara siapa itu, Kar? Kar, jangan bersisik. Emang kita ikan. Sisik Bandeng 01. Turunan setan. Jangan main pakong lo. Setan yang kedua. Kemana? Setan. Kemari. Sama rokoknya mendelik matanya jadah tuh anak. Tukang tabo. Hei, nih rumahnya. Takut ngadepinnya. Sebenarnya mah pimpinan kita mah palanya doang gede. Orangnya mah kecil, kena penyakit busung lapar sebenarnya mah pimpinan. Ah, ayo, lu goroin. Keluar lu, gebuk palanya. Menang gua angkat lu. Sekarang. Besok. Sekarang. Besok. Ya dah, sana ya. Gua di sono. Lu di sono no. Iya. Duduk coba ya, coba. Kalau lu menang gua angkat lu. Angkat kemana? Jadi pimpinan. Pimpinan. Heeh. Kalau gua kalah, buat tumbal mobil tanah. Bung lah. Anakku masih kecil, lu sono. Kar. Jangan di situ, salon bermari. Nah, terus. Nah, kar jangan di situ. Tuan rumah nggak kelihatan. No, belah sono, no. Tuh. Saya nggak kelihatan belah mari. Kar, belah mari nih, nggak kelihatan penonton, nggak kelihatan belah mari nih. Depan ya. Nah, op. Ibu-ibu, ada monyet. Gue itu rumahnya. Bang. Woi. Irwansyah nyampe, Bang. Ya, tunggu. Go, belakang. Sayang disayang, roti dalam ketoprak. Kue bolu kue rengginang. Sayang disayang, roti dalam ketoprak. Dari dulu sudah dibilang sayang, dari dulu sudah dibilang setengah hati sih buat apa? Dari sayang, matanya gini orangnya. Ya udah. Apa dosaku? Ai? Aku kalah, Kar. Bacok. Bacok. Iya, bacok. Kenapa kau melihat aku begini? Bacok. Ampun, Bang. Ampun. Bacok. Bacok. Ah. Bacok bayar besok ke gua. Lu kenapa melihat aku sih? Hah? Ini adikmu. Kar. Kar. Gua kalah, Kar. Gua Jabarong. Iya. Jago. Jago. Goblok. Yuk. Makan nasi jadi ketan. Kalau ngomong sebeduk. Jadi setan. Rong. Nah, Jelek adatnya. kata gua marong kalau manjang suka bawa ponakan. Nah, anak mana sampai itu anak itu? Hodam siapa kali? Tadi gua nggak ajak naik mobil tanah, nekat pengen ngeliat Nia Putri Betawi. Di mana aja ada tuh anak itu. Rong, Kenapa? gua kalah. Kalah lu. Coba, lu dah. Jadi lu kalah giraan gua. Iya. Lu kan udah berantem. Udah. Bagaimana kalau gua mau berdamai? Dulu, kar, dulu, kar, lu dame. Iya. Kar, Iya. kita susah senang sama. Bener, nggak salah. Makan nggak makan kita kumpul. Ah, iya. Kenapa aku ngadu engkau enggak? Karena diriku sudah capek. Kar, Iya. gue pengen ngeliat lu ngadu lah. Oh, jadi lu mau tenaga Iya. gua? Lu mau dorong? Belah mana? Belah sono no. Sini. Apa udah kadu gua campurin. Hodamnya barong tuh. Bang, Oi! Syah! Kar, menang kau. Diriku gak sanggup. Jelek ada cak. Kar, percaya sama yang tua mah. Coba Kar. Goloknya ngeri. Kalau golok lu sendul, wadah insani insana usada nungguin. kalau kena kebacok pala ukurnya injeksi. Habis Minanus. ninanus. Mati. Innalillahi. Hati-hati. Bacok. Ah! Sampah! Sein, ngomong tuh. Gak usah ino. Kar, Mbah! jangan mojok aja Kar. Mbah! Lu rasain lu. Dah aja, Mbah. Dah. Tuh. Mbah! Tuh. Alhamdulillah, wa syukurillah. Kalau bisa tambahin lah. Buat beli somai. Batah. Hi, ha, hi. Dah. Waran! Ini banyak pada geblak deh banyak. Sini! Barong digerain lo. Barong nyampe, Bang. Baron sampai. Kar. Coba bentangin terhadap gua. Bang, saya kan anak buah abang. Ya. Bong. Coba ngomong. Pungpung ada mandor nasan di mari. Coba ngomong. Bilang sama gua. Bang. Apa kekurangannya lo? Kekurangannya, Bang. Aduh, pengejek lagi nuker, no, pengejek lagi nuker duit, no. Mana si Usup botak? Jadil jasa. Mana Usup? Lu udah janji Sup sama gua lu tadi. Waduh. Ah. Waduh. Coba bentangin sama gua, Kar. Ah, begini, Bang. Ya. Sebelumnya maaf seribu maaf. Atas kelancangan saya begitu abang keluar saya pukul. Ya. Kita kan seorang jagoan. Betul. Baju betul. Hitam, celana hitam, ngeluarin golok. Nah, itu yang gua suka. Ah. Ya. Tuh. Iya. Ngenahan. Ya, terus lanjut. Ah. Bingung memang menjadi seorang jagoan kalau nggak punya ini nih. Apa namanya, Rong? Lui. Di bahasa mana Lui? Kalau bahasa dari sana Mbak, Lui itu duit. Oh, Lui duit. Kalau kata anak sekarang? Kalau orang sana embok. Embok. Pendut kembok-embok lu. Iya, makanya sini Mbak Lui. Wah, gara-gara saya botol. Ya anak. Jadi bingung kalau jagoan nggak punya duit, makanya saya samper abang sebagai pimpinan saya. Benar-benar tolol lu. Tolol lu. Tolol. Kalau seorang jagoan tidak mempunyai uang, tahu sendiri. Iya. Di perjalanan banyak sekali yang main dadu, ngadu ayam. Di situ menjadi seorang jawara. Tolol lu, Barong. Gua nyuruh kurang bagaimana lu? Iya. Jangan tukang selindet lah apa lu. Malakin. Remjadil. Jadi begini, Bang. Kalau kata utuh hitungan pek sui. Pek sui. Apa artinya? Yang buka lapak memang sincai begitu. Bukan omelet, bukan. Bukan pek sui. Kalau kita di mana main judi kalau nggak ada abang ibarat jimat udah nggak bakal pakai. Ibarat kerampok nggak ada abang. Nyari duit udah nggak bakalan bisa. Susah. Jadi lo mencari pendapat gua. Mengaduk terhadap abang. Bagaimana menurut abang? Memang gua juga lagi kebingungan. Ya tolol pimpinan. Tolol. Kita bingung, dia bingung. Yang mana yang benar? Kita yang benar, dia yang tolol. Kita bingung, kita bingung. Om Kimpa. Alaihum gambreng. Begini. Ya bagaimana, Bang? Kita memang rampok belum pernah berhasil. Ah, ya. Selalu gagal. Betul. Karena kita tahu sendiri. Iya. Dulu kita adalah berempat. Berempat. Kenal lu, inget nggak lu? Dulu, kayaknya dulu kita berempat udah tahu. Dulu kita bersama Bang Sutomo. Sutomo. Oh iya Bang Sutomo. Iya. Sutomo. Ya, dulu berempat. Merampok. Ah, iya. Setiap itu hasil terus. Benar. Tapi benar. Sekarang Kita bertiga belum pernah hasil. Ngeblangsak gara-gara tinggal Sutomo. Iya. Benar Bang. Jadi kapan waktu Bang kita berjalan? Sekarang. Iya. Kita cari kabarnya Bung Sutomo. Sekarang udah pindah jauh sama sekali. Sembari berjalan. Kita cari alamatnya sembari jalan. Benar Bang, nggak salah. Ayo Barong. Kita jalan. Namanya jangan melenang-melenong aja. Pemana lagi sakit begini, rumah mana kebanjiran, udah rombeng, atasnya bocor, bawahnya air, atas air. Ya Allah, nasib gua begini amat ya. Punya anak 3, lelaki 1, yang satu bandelnya minta ampun, mabok melulu, kadang-kadang pulang. Yang 2 gak ini cewek, si Maya. Sama si Cici, sini Neng. Iya Bu. Ngapain di dalam Neng? Bu. Masak kita masak apa nih gak ada Bu, beras? Bu, Cici sedih banget Bu. Nggak usah sedih-sedih. Pengen nyenengin ibu tapi nggak bisa Bu. Atau bagaimana? Kenapa hidup kita kayak gini Bu? Kita pengen bahagia ini Bu. Harus sedih, harus ibu. Kita udah gak punya apa-apa Bu. Kita pengen bahagiain ibu Bu. Ibu. Rasanya sih sebagai anak gua berfungsi Bu. Kita jatuh di kongsi. Jatuh di kongsi. Di kabar wayang. Ya, lu kemana ini? Kalau siapa bilang dia pengen kayak orang-orang Bu bisa nyenengin ibu. Siapa pengen kerja cari duit buat ibu. Tapi apa daya Bu, kita cuma kayak gini doang Bu. Iya Bu. Mana empok lu si Maya? Neng Maya. Mundur apa itu lu? Jangan punya orang jangan dipetikin. Habis ngeliat emak kasihan pengen beli obat. Biarin gak apa-apa mama, yang penting lu no ada. Tadi emang ngerebus singkong kapan sepotong, udah sering sebelah Neng. Mak. Iya. Nong kasihan ngeliat emak sakit gak baik-baik. Lu mau bagaimana? Udah bapak lu udah maiti duluan. Nong sedih kalau ngeliatnya emak kayak begini. Cici sedih, Maya sedih. Apalagi emak punya anak nggak seperti yang lain. Emak bisa ngasih apa-apa sama anak-anak, tapi emak nggak bisa nyenangin. Punya abang dua juga nggak ada yang mau bantuin. Bagaimana ya Allah, bagaimana? Aduh sayang, jangan sedih lagi Bu. Tidak ini harus kemana lagi Ma? Cici sama Maya bakal usaha yang terbaik buat ibu Bu. Buat beli obat ibu. Nasib malang, aduh sayang. Nasib malang, bawa di mana? Punya abang bukannya adik-adiknya, malah dia senang dengan dirinya sendiri. Kalau begini rasanya, begini rasanya. Aku mau ngeliat Mas sakit-sakitan. Hidup rasanya mati. Nasib kita kayak gini Mas. Biarin ya. Kalau mau kanker sakit begini mah bisa kuli-kuli apa tapi dia. Maya pengen Mas sembuh. Maya Kalau masih malang di badan saya. Sabar, sabar Ma. Masih malang saya di badan saya. Maya pengen ngeliat Mas Kalau begini jadinya badan hidup rasanya mati. Mau minta-minta sama siapa? Mau pinjam juga orang gak akan percaya sama kita. Biru biru, aduh sayang. Biru biru, bukannya kain. Orang gak ada yang lihat kita. Lihat kita orang kemana-mana. Kalau lagi dirasanya. Begini rasanya, aduh sayang, saya punya diri. Nangis lagi Bu. Ibu jangan nangis lagi Bu. Dia bakal usaha buat beli obat ibu Bu. Ibu jangan sedih lagi Bu. Kenapa nasib kita malah kayak gini Bu? Ibu. Sabar ya Maya, sabar Cici, sabar. Maya selalu sabar Ma. Maya selalu berdoa sama Allah. Semoga penyakit Maya diangkat sama Allah. Maya nggak mau Maya harus terus tahan rasa sakit. Bagaimana mau saya lihat abang lu tiap hari kerjanya cuma mabuk aja. Iya Mama ya tahu. Abang Bukannya buat adek, bukannya buat mak kerja, Malah dia selalu minta duit sama emak. Kalau dulu emak masih sehat, emak masih bisa kuli-kuli. Sekarang lihat badan emak udah begini. Ya Allah bang. Marwan, lihat abang lu. Ya Allah bang, istighfar bang. Kenapa abang jadi kayak gini bang? Apa abang gak kasihan sama emak bang? Marwan, apa gak kasihan lihat adek-adek lu ini Marwan? Lu gak kasihan lihat emak, adek lu udah pada gede begini. Bang, bagaimana ada yang mau deketin lihat abangnya begitu? Marwan, paranin abang lu toh. Abang, abang udah bang kasihan sama ibu bang. Abang kasihan sama ibu abang. Abang jangan mabok-mabok lagi bang. Abang. Kunang-kunang. Abang kasihan sama ibu bang. Gara-gara sebotol minuman. Abang jangan. Ini adalah kawan saya. Abang kasihan sama ibu bang. Abang udah bang. Abang kasihan bang sama ibu bang. Abang. Abang kasihan ibu bang. Ibu udah sakit-sakitan bang. Kalau abang gak kasihan sama ibu bang. Abang. Ibu. Abang. Bang, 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 abang istighfar bang. Abang bisa nggak sih bang? Ya Allah bang, abang kenapa sih bang? Bang lihat orang tua kita lagi sakit bang. Ya Allah, kenapa gue jadi begini? Abang istighfar. Abang lihat orang tua kita lagi sakit bang. Udah kita nggak ada orang tua lagi bang. Abang kenapa tega sama kita lagi? Begini naga-naganya. Abang istighfar bang. Begini naga-naganya. Naga di peluk lautan kidul. Ya Allah. Ibu. Kalau begini naga-naganya. Aduh sayang. Kalau naga dipeluk lautan kidul. Udah jangan berantem, jangan berantem. Kalau begini rasa-rasanya. Begini rasa-rasanya. Rasa dipeluk di tempat tidur. Ya Allah, kenapa jadi begini anak-anak kami ya Allah? Kenapa? Apa salah kami ya Allah? Apa salah kami? Ampuni kami ya Allah yang gak bisa mendidik anak kami yang laki. Bukan anak laki membela dari dunia dan akhirat. Boro-boro di akhirat, di dunianya aja gak bisa bantu ya Allah. Ya Allah. Punya anak lelaki, boro-boro untuk di akhirat, untuk di dunia aja gak bisa. Kawan gua banyak di mana-mana. Wow, walaupun habis tetap masih ada. Bang, Bang, ibu. Abang, Bang, udah bang, abang istighfar, abang istighfar, abang istighfar. Bang, gara-gara minuman ya abang, nerantarin orang tua bang, sedangkan orang tua kita lagi sakit. Maya, udah Neng, udah biar ibu yang tega, ngomong. Bang. Udah sayang, udah sini. Abang ingat gak ya, abang punya adik. Lu masih kecil jangan coba-coba ngajarin abang lu. Kalau itu kesukaan gua. Bang, ini minuman suka kata abang. Jelas, itu teman hidup gua. Ini teman hidup abang. Bang, teman hidup abang bukan minuman, tapi surga dari telapak kaki ibu, Bang. Udah. Bang, ingat, udah, Bang. Lu diapa-apain sama abang lu udah. Biarin, Bu. Biar abang sadar. Udah. Minuman nggak bisa bikin segala-galanya bahagia, Bang. Marwanto, istighfar nak, istighfar, lihat ibu, udah lihat adik-adik. Pinter lu ngajarin gua. Iya. Marwan. Maya. Kenapa, Bang? Lagi kecil nangis lu, gua nggak gendong. Iya. Perut lu lapar, gua ngempanin. Sekarang juga harus. Sekarang lu udah gede pakai ngomong begitu. Bang, saya kayak gini karena saya kasihan sama orang tua, Bang. Udah ngapa? Udah jangan berantem, udah pakai ya ngomong Allah. Kasihan sama orang tua. Marwan. Bu. Udah tong, udah jangan berantem sama adek lu. Selama ini, Bu, apa ibu bisa memperhatikan saya, Bu? Ibu mau merhatiin yang bagaimana lagi, tong? Hujan kehujanan, dingin kedinginan, perut kelaparan saya, Bu. Apa bisa ibu memperhatikan saya? Bukankah seharusnya waktu ibu mengandung lu dari sebulan sampai 9 bulan, ibu melahirkan gak untung ibu meninggal. Sakitnya kayak apa ibu melahirkan? Ibu susuin lu dari kecil sampai besar begini, setelah besar seharusnya anak yang membalas kepada orang tua. Pada ibu, kenapa sekarang lu bertanya begitu? Bu. 10 anak, 20 anak ibu pasti bisa ngurus. Kasih sayang orang tua sepanjang jalan, tapi kasih sayang anak orang tua belum tentu. Semua anak ibu sayang, tapi kenapa jalan lu salah langkah, tong? Bu. Lu bisa usaha, sadar, lihat adek lu udah pada gede-gede. Iya. Istighfar. Udah gede-gede, udah pada pinter ngomong, udah bisa ngajarin tua bangka. Enak lu disekolahin tinggi. Jangan kuah. SD aja kagak lulus. Karena Tongnya kan gak mau sekolah. Bu. Adek lu juga sekolah cuma sampai SMP gak pada lulus. Kenapa saya lebih suka tinggal di jembatan bersama kawan-kawan saya, Bu? Saya lebih senang tinggal di sono, Bu, ketimbang saya tinggal di sini hidup susah melarat bantat. Astagfirullahaladzim, sadar lu bicara. Kalau memang ibu sayang sama saya, kalau memang ibu perhatian sayang sama saya, Tong, Bu, kenapa? Harta tidak akan dibawa mati. Kita pulang cuma bawa kain putih tanpa ada pinggirannya, tanpa dijahit. Dan kuburan cuma ukuran badan. Untuk apa dunia? Yang penting lu buat orang tua di akhirat, ngaji yang pinter. Sekarang lu kerja sadar buat diri lu sendiri. Kayak ada yang ceramah. Maaf, ini ibu, bukannya ceramah ibu. Siapa yang ceramah ini? Ibu. Ibu? Iya. Ibu bukan. Kuping saya gatel kalau mendengarnya begini. Astagfirullahaladzim. Kenapa ya kalau anak udah kena alkohol? Bu, kalau memang ibu kata sayang sama saya, cinta sama saya, kasihan sama saya. Kasihan ibu. Lihat dong keadaan saya di kolong jembatan. Tapi lu lihat juga keadaan kita di rumah kayak bagaimana ini. Adik-adik lu baju satu kering di badan, dibuka, dicuci, dipakai lagi. Ini mah begini, Bu. Pulangnya saya ke sini bukan berarti saya tinggal selamanya di tempat ini, Bu. Saya sebetulnya bosan, gak sudi saya tinggal di sini, Bu. Mau ngapain? Kalau hujan kebocoran, apalagi tikus sering masuk ke dalam rumah. Kalau itu di kolong jembatan kan lebih banyak nyamuk, Tong. Saya lebih nyaman di jembatan, Bu. Sekarang ini begini, mau pulang mau ngapain, Tong? Maksud tujuan saya datang ke rumah ini, Bu. Saya mau minta tolong, Bu, sama Ibu. Kalau memang Ibu sayang sama saya. Tolong apa lagi? Saya minta duit 10 juta, saya mau buat hora-hora sama kawan saya. Ya Allah, Bang. Lu nggak sadar. Boro-boro punya duit 10 juta, Ibu. Buat makan aja juga kagak. Belum, adek lu belum pada makan. Ibunya aja males. Ibu kan lagi sakit, biasanya ibu kerja apa? Atau ibu sekarang mau kerja orang apa? Makai orang-orang, Bu, pada rajin sekolah, pulang pada bawa duit. Ya Allah, bayarnya dari mana? Bu, ibu mah nggak mau kayak begitu. Biar bagaimanapun saya sebagai anak laki-laki satu-satunya di sini, Bu. Saya pengen hidup senang, Bu, sama kawan-kawan saya. Seharusnya lu jadi panutan. Anak laki satu-satunya jadi panutan tong buat adik-adik lu semua ini dua. Bukannya begitu. Lu kasih contoh yang begitu, bukan. Itu bukannya benar. Lu jangan nangis saya. Nangis mulu lu. Belum pengen di alam lu sama gua. Lu belum makan. Bang, saya nangis karena saya sedih ngeliat abang kayak gini. Belum makan banyak yang pesa, numpang aja dulu makan. Ya Allah, Bang. Lu ajak nompol lu noh si Cici. Udah habis nasi. Jangan ngejepeh haya begitu. Bang, gede-gede ngejepeh lu lu. Bang, abang pulang jauh-jauh ya. Abang ngantongin duit 2.000. Tuh, adek lu minta ya. Duit tuh bagi. Tuh, kita pengen makan onoan. Boro-boro duit, gua datang kemari juga mau minta duit. Ben abang minta duit sama kita. Singkat bicara ini hari saya, Bu. Iya. Datangnya saya kemari, saya mau minta duit 10 juta ini hari, tolong diusahain, Bu, biar bagaimana. Kagak ada duit. Saya mau hura-hura sama kawan saya, Bu. Kawan saya udah pada nunggu di sana, Bu. Boro-boro 10 juta, Bang. Istighfar. Kalau sampai saya pulang kemari kagak bawa duit sama kawan saya malu, Bu. Muka saya mau tadi di mana, Bu? Ya kemana ibu nyari duitnya 10 juta? Ini rumah kagak laku. Tanahnya yang ibu dudukin mana sertifikatnya? Gih, Bang, jangan. Aku mau jual. Bang, itu mah bagian saya berdua sama Lagian dengerin ibu dulu. Jangan pada berantem, gue bisa mati ngedadak ini mah. Ini kita mah tinggalnya di tinggal di tanah Bongkok, tanah Sidayu. Iya, Bang. Kagak punya girik sertifikat numpang. Lu mau? Itu rantai pada kuning. Mana? Itu? Kagak ada ini mah ada rantai. Lu masalah lihat. Bu. Udah lu. Jadi ibu ini hari nggak bisa tetap. Lu nyari saya aja 10 juta. Ke siapa kek ntar pak gua kuli-kuli dah biarin lu minjem. Saya minjem sama orang sama tetangga rasanya nggak mungkin orang percaya sama saya, Bu. Makanya kerja. Saya percayakan sama ibu. Mungkin ibu mah namanya orang terpandang di sini. Coba minjem Bang. Win, Kang Gamang minjem duit ada 10 juta. Mendingan bakal lu kawin. Coba nomo Pak, oh no, Ibu Sipa, Bunda Bu. Sipa, kali ada Bu. Jadi ibu nggak bisa ngusahain saya. Nggak ada, tong minta maaf ibu. Ibu nggak turut apa kata saya. Minta maaf. Mohon maaf ini ya Bu. Kenapa? Bila saya menggores telapak tangan ibu, mohon maaf Bu. Ya Allah Bang, abang jangan disiksa ibu abang. Abang ampun Bang, abang jangan disiksa ibu abang. Abang ampun Bang, ibu, ibu, abang jangan disiksa ibu Bang. Bang, kasihan ibu Bang, jangan disiksa, ampun Bang, ampun Bang, jangan disiksa ibu Bang, abang ampun Bang, ampun Bang, abang ampun Bang, abang sakit abang, abang sakit Bang, ibu, ibu jangan Bang, abang jangan abang, abang jangan Bang, ibu jangan Bang, abang jangan Bang, abang abang jangan. Abang biarin ibu dimatiin ibu Ika. Abang jangan disiksa ibu abang. Siksa ibu matiin ibu Ika. Ibu Bang. Kalau memang kamu puas, merasa puas. Abang ampun Bang. Ibu. Bagaimana? Abang jangan disiksa ibu. Ku tidak. Cukup kita aja yang disakitin Bang. Jangan pernah sakitin ibu abang. Udah gede lu bisa ngomong sekarang lu. Ibu. Bang, istighfar bang. Abang istighfar bang, jangan bang. Bang, ini orang jangan disiksa udah bang. Ampun bang, sakit. Ampun bang. Ibu. Abang istighfar bang. Ibu. Ibu. Abang udah jangan disiksa ibu lagi bang. Abang. Ya ampun bang. Ya Allah bang, kenapa abang tega? Abang jangan bang. Abang jangan, abang jangan ibu bang. Jangan saya ya jangan siksa ibu lagi bang. Bang, ibu jangan bang. Abang ya. Ibu. Bang jangan bang. Bang ya. Abang udah cukup bang. Jangan siksa ibu abang. Abang cukup sakitin saya aja bang. Wah, ngambil emas di leher ibu gua lu jangan ikut campur. Jangan bang. Lu masih kecil, masih bawa kencur, gak usah ngajarin gua. Abang, sakit hati saya ngeliat ibu disiksa sama abang. Cukup bang, buat nyakitin ibu bang. Oh, modalnya nangis supaya gua kasihan. Ibu, Bu, ibu, bang, kenapa abang setega itu sama orang tua abang? Salah kita sama ibu apa bang? Emasnya ibu punya hak gua juga. Ya Allah bang. Waktu lu kecil gua yang ngempanin, yang nyari duit. Ya, ingat lu, abang ampun bang. Bang, gara-gara emas aja abang sampai tega pukulin orang tua sampai setega hati kayak gitu bang. Hargain gua sebagai abang lu. Gua menanggung malu sama kawan-kawan gua udah ditunggu sama di kolong jembatan. Bang udah bang, jangan sakitin ibu lagi bang. Marwan, kalau nggak ada adik-adik lu, ibu udah nggak sanggup hidup. Tapi ibu pengen bertahan, pengen hidup buat adik-adik lu karena lu nggak bisa ngebimbing. Ibu selalu berdoa agar Allah kasih ibu umur panjang buat lu semuanya, buat adik. Tapi kenyataannya lu begini sekarang ini. Ini satu-satunya Bu, jangan. Peninggalan bapak. Nah, udah sekarang lu berangkat bawah nggak apa-apa. Bu, jangan. Udah biarin. Bang. Dengerin ibu. Ya bang, bang. Udah. Udah bawa. Bang, abang tega sama si bang. Ini pegang mancing darah gua lu. Abang itu buat beli obat. Udah biarin nggak apa-apa, udah bawa. Sekarang udah, lu asal bisa bawa itu ya. Mudah-mudahan Allah kasih lu jalan keluar. Lu perempuan berdua bisa apa lu? Lu. Lagi ibu lagi sakit berak-berak yang nyari duit siapa? Ya udah. Lu mau? Udah jalan tong, udah jalan. Nyawotin lu jadi adek lu. Udah. Ibu. Lu jangan ngejepit aja lu. Marwan. Udah bang, bawa bang sono bang. Bawang udah bawa. Sakit. Ini berapa gram? Udah jangan ditanya berapa gram, udah bawa aja udah. Itu dari bapak lu peninggalan buat adik-adik lu, buat padahal mah buat lu juga ntar kalau lu punya bini kawin. Tapi sekarang ibu udah nggak punya lagi. Itu masih ada itu? Nggak ada, ini mah udah, ini mah susah dibukanya, udah itu aja. Bagus. Ini namanya ibu bela sama anak. Iya udah. Ketimbang saya malu. Terima kasih bu. Iya udah. Ya udah, hati-hati di jalan. Ya. Lu rawatin ibu. Abang mau kemana? Gue mau kemana kayak gua? Bang, ibu beli obat. Nong ikut ya? Beli obat. Mau beli obat nong ikut. Ntar nong pulang bawa obat itu kan. Ngapain lu ikut-ikutan lu? Mau nyari besi lu? Itu abang mau ngejual itu kan. Ini? Iya. Entar nitip, nong nitip obat ibu aja. Obat sama beli nasi, Bu. Iya, ibu kasih Obat sama beli nasi? Iya. Ya, ya, ya bang kita ya. Mah gampang. Entar sisanya buat abang. Ntar kita mah minta aja ada, ntar jam 3 juga digorengin lu. Biarin. Udah tong, hati-hati di jalan ya. Udah bu, saya mau permisi. Iya udah. Udah, enggak. Enggak bang. Lu ngomongin gua? Enggak bang. Lu? Enggak. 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 Aduh. Ketabrak mobil tanah dia. Biarin, kita doain aja abang lu. Biar dibuka pintu hidayah sama Allah. Sekarang Maya sama ade lu nih bang bagaimana? Po, sekarang mah begini aja ya. Kalau seandainya kita di rumah aja, ibu kasihan. Ya, mendingan empo jagain ibu, biar Maya yang kerja. Jadi kota. Maya mau kerja, iya. Tapi sebetulnya ibu nggak tega. Anak lelaki nggak usaha, tapi anak perempuan pengen kerja ke Jakarta. Bu, ibu doain, cuma hati-hati, cuma ibu nggak bisa ngasih apa-apa, cuma ada ini satu lagi. Bu, jangan. Nggak apa-apa. Ini buat ongkos Maya. Bu, doain Maya ya bu. Ibu doain. Untuk anak semuanya, walaupun anak itu tidak baik, ibu selalu mendoakan. Maya kerja. Maya kerja buat nyari duit buat ngobatin ibu. Iya nggak apa-apa. Ibu mah udah biasa namanya orang faktor U, jadi penyakitan melulu. Biarin ibu ntar ada yang metik kangkung, ntar ibu sama empo lu biar kuli-kuli, dah lu kerja yang benar. Iya, Po. Yang jujur, iya, jangan jadi orang yang nggak baik. Ibu nggak mau cari uang yang halal ya Neng. Iya, kerja kayak apa, kerja yang benar, jangan macem-macem ya udah. Berangkat ya. Hati-hati ya. Maya cuma minta satu doa ibu buat Maya. Pokoknya doa ibu anak yang manapun walaupun dia tidak baik, ibu pasti mendoakan anaknya. Hati-hati ya di jalan. Iya Po ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kita doain ya. Delu yuk, dia biar ada kerja yuk. Disebut Sambolo, orang dari Kulon, duduk menjadi seorang keamanan 18 tahun, kerja di rumah Juragan Sutomo. Gini-gini juragan gua dulu bekas penjahat, mimpin anak gua banyak, bekas pimpinan perampok. Abai gini, sebelum tengok punya majikan, gerakin pendapat bagaimana mestinya. Bagaimana keadaannya? Aih. Menyala abangku. Saya jadi orang kaya nih ceritanya. Laki saya mah ganteng, paling kaya di sini. Anak udah perawan. Mau sekolah di mana aja duitmu udah banyak, tinggal nunjuk universitas. Orang kaya. Mau nggak jadi orang kaya? Mau. Saya juga mau. Naruh duitnya bingung, bener. No, papa saya lagi ngitungin duit di berangkas, takut duitnya hilang. Papa. Apa, Bu? Oh no, duit udah digunting-guntingin belum? Oh, itu baru saya gunting, Bu. Oh, baru diguntingin? Iya. Enggak, soalnya tadi hujan gerimis takut basah lagi. Ya memang belum kering, Bu. Oh, belum kering belum. Ya? Mungkin besok kalau memangnya cuacanya cerah itu bisa kering. Oh, besok dijembrengin lagi bisa duitnya cair. Ya? Iya. Tuh orang kaya. Teman saya, Pak. Teman saya banyak, Bu, di sini, Bu. Mandor camat juga teman saya. Ada orangnya? Ada Bos Irek. Ini anak kita lagi ngapain? Ya satu lagi belajar. Ya satu lagi belajar. Yang satu iya. juga lagi sholat juga. Soalnya iya. Ntar lagi mau lulus. Betul. Ntar lagi juga mau ke jurusan dia. Ah, coba ibu panggil anak kita. Mungkin Neng. sudah selesai belajarnya. Coba lu keluar bentaran. Ih, anak kita begini nih, Bu. Anak kita centil ah. Oh, udah mau iya, perawan. Udah remaja, Bu. Iya. Ini lo sekolah udah sampai mana? Sampai mana? Oh, udah sampai Selembaran. KTM. Sekolah sampai Selembaran tuh, Papa. Alna. Sampai mana? Belajar yang benar ya. Atuh harus lah, Pak. Iya. Keinginan Alna dimanapun berarti Bapak akan biayakan Bapak. Harus dukung, Pak, iya. Kalau anak pengen ini kalau itu. Kalau bukan orang tua siapa lagi yang ngedukung, iya. Nak? Ini abang kamu, Dedi, lagi belajar? Tadi mah ada di dalam. Oh. Gak tahu lagi nonggeng, kayaknya nonggeng dia. Lagi sholat. Nonggeng. Iya. Ini mohon maaf saya nggak bisa bimbel. Ngomong sama siapa itu? Oh, orang kaya mah temennya di talipon dia mah. Di talipon? Iya. Bukan di tali rapi ya. Dia mah komunikasi di nge-WA. Banyak dia mah gaul anak kita mah. Iya. Dedi. Bicara sama siapa, Nak? Tadi lu abis telepon siapa? Bisnis ya, bisnis. Enggak, tadi dosen nyuruh saya bimbel. Oh, dosen. Iya. Saya kan sebentar lagi mau lulus kuliah. Alhamdulillah. Oh, iya. Terima kasih Pak, udah ngulain kuliahin saya. Alhamdulillah. Iya, biar gimana pun juga lu sekolah harus pinter. Betul. Ntar kalau udah pinter lu kagak dibodoh-bodohin orang. Itu dia, Bu. Iya, ntar perusahaan apa semua lu yang ngurusin. Iya. Kalau bukannya kamu satu-satunya anak kita lelaki siapa lagi? Dulu Pak, apa yang geter ini? Oh, coba angkat. Dosen lagi aja itu. Dosen lagi aja ini. Dulu saya angkat dulu. Siapa, Nak? Iya, Pak. Oh, harus hari ini juga saya merapat. Oh, iya. Saya izin dulu, Pak ya. Saya merapat sekarang. Paling gak sih elan itu. Waduh, Pak. Ada siapa, Didi? Disuruh merapat sekarang. Oh, sekarang juga ini kamu merapat dengan dosen kamu? Ke kampus. Oh, ke kampus. Tuh. Buat apa? Tuh. Orang baik ada aja jalan keluarnya. Terima kasih nih buat kawan saya. Iya. Itu kira-kira ongkos kurang kagak? Kurang sih, TF aja Bu ya. Oh, di TF. Takutnya ada. Teman Bapak juga mau ngasih ongkos mandor Teddy, mandor camat loh, lagi ngerogoh. Ini ngomong-ngomong takutnya. Oh iya udah. Bapak namanya orang tua. Iya. Siapa lagi kalau bukan ngedoain anak. Betul. Anak biar jadi orang benar-benar pinter, ya. Baik di agamanya pun ataupun di sekolahnya. Itu Pak, ya? Saya juga kan Bapak besarkan saya sampai dari sekolah, dari TK, SD sampai bagus. Menengah kejuruan seperti ini. Iya. Saya juga ingin mengangkat derajat orang tua. Terima kasih, Dedi. Jadi saya mohon izin sama Bapak Ibu. Iya. No. Ada lagi yang mau ngasih ongkos. Tuh. Ini mah saudara saya dari Boris. Buat beli bensin. Ucapin banyak terima kasih ya. Iya. Udah ada 500.000 cukup kali itu udah. Kayaknya masih kurang, ntar kokohar belum. Oh iya. Bahan bakarnya saya belum punya ini. Iya, jadi gini Ibu, Bapak. Iya. Berhubungan saya tadi ditelepon terus sama Koko Kohar. Oh, Koko Kohar. Ya, tadi banyak teman anak kita ya. Gaul anak kita menyabu. Waduh. Tuh. Oh, buat Bu Ben. Ibu juga ini bukan dikasih. kas ya. Duh, makasih banyak bos. Waduh. Kamsia Koko Kamsia. Terima kasih Koko Kohar dari Poris. Nah sekarang saya udah punya duit, punya bahan bakar. Iya, Jadi saya minta cukup. izin, saya mau ke kampus. Bapak mas sebagai orang tua Pak, ya, Bu. pasti Lo kalau ngizinin. umpamanya mau ketemu dosen atau teman-teman lo, lo sekolah yang pinter, jangan Ibu. suka ngebodoh-bodohin orang, biar gimana pun juga lo masih punya orang tua. Jangan apa yang ngamaluin orang tua. Udah tenang, Ibu percaya sama Jangan Didi. sampai salah akibat pergaulan nak ya. Ya, saya mau izin. Ya, hati-hati kamu nak ya. Lo hati-hati tong. Jangan lupa sholat ya. Waalaikumsalam. Ya, waalaikumsalam. Tuh papa, Ya, Bu. anak kita sekolahnya udah tinggi. Alhamdulillah. Moga-moga aja jadi orang pinter, Amin. jadi orang sukses. Amin. Berguna bagi bangsa dan agama ya. Iya. Ini, aduh, ini, rumah kita Ibu, malah begini. Ngomong punya omong, kita punya seorang keamanan Sambolo. Iya. Cuti 3 hari, tapi ini udah lebih 4 hari, kemana kita juga? Tahu. Udah beberapa hari ini Kalau saya pinjam tungguin. duit nggak ngerti, nggak ada, harus ada. Ini centeng kita, tapi ini belum juga nongol, belum kelihatan mata hidungnya. Bingung saya punya. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Oh, baunya sih bau centeng kita ini. Teng. Saya hadir majikan. Panjang buntutnya lu. Mang Centeng dari mana aja baru nyampe Tuh. ini? Dari rumah sedang repot menuju ke sini berapa Ini hari udah saya? seminggu kagak datang-datang, saya tungguin. Ini ngomong-ngomong ini si Dedi kemana ini? Baru saja kuliah. Baru berangkat Udah ke dipanggil kampus sama dia. dosennya. Waduh, Teng. saya belum sempat nemuin sama si Dedi, dia udah berangkat. Waduh, saya rasa bahagia, jasa bangga sebagai orang tua punya anak model Dedi. Dia sebentar lagi mau kuliah loh. Mau lulusan kuliah. Yang penting dia keadaan selamat. Betul. Dan lancar di perjalanan. Amin, amin, amin. Ini ngomong-ngomong cuti jangan seperti ini. 3 hari udah lebih 4 hari, kemana aja kamu Pak Centeng? Iya, saya kan di rumah lagi repot. Repot. Makanya di perjalanan saya 2 hari, majikan. Repot mengenai apa dalam ke rumah keluarga rumah kamu? tangga. Oh, masalah rumah tangga. Iya. Tapi lain kali jangan seperti ini ya Pak Centeng. Saya khawatir sekali kalau memang Pak Centeng hanya hari juga ngelom datang ke rumah tangga saya repot. Saya di Hah? perjalanan dari Kulon 2 hari 2 malam. Karena kamu kerja di rumah saya bukan anggap saja Centeng, bukan. Itu sebagai orang tua dan kepada saya, itu sebagai kamu saudara kepada saya. Kamu bekerja di rumah saya bukan sebulan 2 bulan, kan. Bahkan udah puluhan tahun. Saya percaya sama Pak Centeng. Tapi lain kali jangan seperti ini Pak Centeng ya. Nah Pak Centeng, berhubung Pak Centeng sudah datang, saya selama Pak Centeng belum datang ke rumah tangga saya nggak bisa tidur. Tanya ibu dan anak saya. Karena memikirkan harta benda saya. Udah tenang. Nah sekarang begini Pak Centeng, Pak Centeng udah datang ke rumah tangga saya mau istirahat. Sama Ya udah istri Mang dan Centeng anak saya, jagain ya rumah saya. Ya Pak Centeng saya mau jaga rumah istirahat. saya ya. Jadi saya di sini. Ya. Jaga Iya. tugas kamu ya. Ya udah. Mau istirahat dengan istri dan. Ya udah yuk dengan Pak, anak kita saya. jangan lama-lama di luar, kita Ya, ya. istirahat. Ayo Neng. Jaga yang benar Teng ya. Ini majikan saya istirahat. Udah tugas saya menjadi kerjaan ngejaga rumah tangganya majikan. Ah, baik didari. Iya, si Jakar sebutannya. Daerah Tanjung Pinang tumpah darahnya. Pengingatan si Jakar, 12 tahun menjadi seorang jiwa keamanan di rumah Sudagar Rojalin. Rojalin namanya keren ya. Kayak bos nyengir-nyengir lu ngeliatin gue nyengir-nyengir, gue bacok pala lu. Sial kali malu. Man begini, malam ini si Jakar lagi puyeng mikirin sakit matang kehilang-hilang jadah. Mata gue pada pedes ini. Ah, gak usah berlama-lama. Sebelum si Jakar pergi tengok si Jakar punya kawan. Ir pendapat bagaimana? Mulut di padi maya. Wah. Buat ongkos. Tadi perasaan di depan mah pamernya cepean tuh merah-merah. Ngasih ke gua 7.000. Gua tandain biarin pulang gua begat sama gua lu. Ah, udah makasih, siapa tadi tuh namanya? Gak kenal lagi gua. Rojak. Makasih Bang Rojak. Lagi Ji. Ngasih 7.000. Idi pengen nambah. Ye, nyari duit. Buat bayar yayasan ya, Tong. Tadi katanya dari siapa? Aja Ali yang punya YouTube. YouTube-nya apa YouTube-nya? Ali Bewok. Ah. Gila. Terima kasih ya buat siapa tadi? Rojak. Ya dah, ya dah. Bang Rojak sama Rojak. Ye. Iqmal, iya bagus juga nama lu. Orangnya emang gak bagus. Iya, baik gini hari. Gak perlu berlama-lama di rumah tangga. Si Jakar pergi, samper si Jakar punya kawan. Si Joni, anak tanjakan Bogor tempat tinggalnya. Mengingatan si Joni, belasan tahun seorang menjadi keamanan di rumahnya Rojali. Baik ini hari, sebelum tengok punya majikan kir uji pendapat bagaimana selagu-lagunya. Tunggu, saya punya kawan. Nah, ini nyampe nih di rumahnya Mandor Joni, teman kerjanya gua. Ah, tukang teh Solo. Jih, ngeledek. Ah, baik. Saya gedor rumahnya. Assalamualaikum. Om. Ah. Ngaku ya jago, cabutin golok lari. Aduh, dicabutin golok mah wasada wasani gua. Aduh, mana belum kawin gua. Kalau ngomong dikit-dikit golok, darahnya rendah ini dia. Waduh. Capek juga gua. Bang. Assalamualaikum. Salam. Lu, Kar? Iya, nyampe saya, Bang. Waduh, centeng. Gua lagi arep-arep lu, Teng. Di arep-arep? Iya. Di arep-arep apa itu? Waduh. Kalau kata orang mah diinin setan ya, Bang ya? Lu tahu sendiri, Teng. Halo. Katanya awas ya. Dapat duit nih, Bang. Ya. Dari siapa itu namanya? Abang saudara kita. Bang Dulo. Tahu si Robi. Siapa Bang Dulo? Ya ilah. Udah kita ucapin banyak-banyak terima kasih. Banyak-banyak terima kasih. Buat siapa tadi? Bang apa? Bang Irek. Toha. Oh, makasih ya. Ini begini, Kar. Bagaimana, Bang? Lu tahu sendiri. Kita yang dikatakan seorang keamanan. Keamanan? Hah? Iya, betul. Kita harus punya rasa tanggung jawab. Rasa tanggung jawab udah pasti gue punya, Bang. Gua nungguin lu sudah lama, lu baru datang ke rumah tangga gua. Jadi begini, Bang. Ayo. Kemarin. Ya. Makanya kita baru datang ke rumah Abang. Ada maling di kampung, Bang. Terus? Saya ikut nyariin. Kali gua kata lu yang ketangkep. Saya ketangkep? Iya. Waduh. Jangan sampai dah. Kemarin kita juga nyolong, Bang, kambing sebenarnya mah. Kar. Iya, bagaimana, Bang? Begini. Bagaimana? Lu kagak boleh lama di tempat gua. Nggak boleh lama. Kita tengok kita punya majikan. Sekarang jalan. Sekarang. Iya. Baik, ini hari saya tengok saya punya majikan. Boneka yang indah cerita, oh sayang. Lama-lama egang dia. Aduh, Mik larinya kemana sih nih? Aduh, buat Kohar. Mik gurih juga ya. Salah nih. Nah, Allah. Ya, BH gua putus. Pentilnya jatuh kemana ini? Nah, nih dia nih. Aduh, selempang tumbuh doang, po dia mah. Rame bang ya. Aduh. Assalamualaikum. Pada sehat semua, Pak. Ya sakit mah nggak nonton lenong ya. Buset, gua dadan dari jam 7 dipanggil abang. Gua perkosa mati loh. Ya. Susi. Ya Allah, celana anjing saya robek. Aduh. Anak ayam neng kelihatan ini mah. Susi. Emang belum kenal. Dia PA, si Cici yang palanya kaleng tuh. Kenalan dulu boleh Bang Sein ya. Ya salam kenal, saya adik kandungnya Yunisara. Kenapa? Biarin yang ono Yunisara, saya Yuni monyet bang. Aduh nggak gitu-gitu amat ya. Nyari duit jadi ladang gila. Alhamdulillah nyari duit jadi ladang gila, keluarga udah gila semua di rumah. Aduh. Oh, ngeliat belahan saya nafsu ya. Ini mah kantong plastik bang, bukannya payudara. Udah kerja di rumah sudah gerojali malam ini, masya Allah. Mau hiburan ah, bang, Bang Sein, minta lagu dong. Ambil. Buset, lagu udah kayak jambu diambil. Gue mah gak demen banget dong Bang Sein. Dia niup apa sih bang? Niup apaan sih? Niup suling ya? Bambu. Wih dia mah niup suling yang lubangnya 7 ditekap semua ya. Mau nggak bang niup suling saya yang lubangnya 1? Bunga. Udah yuk ah. Kita nonton bioskop aja. Oke. Aduh kerja jadi orang susah, kerja di rumah orang kaya saya malam ini. Untuk Bos Kohar, PKLB bersatu. Malam minggu aneh pergi ke bioskop, bergandengan ame pacare nonton koboi, beli karcis tahu-tahu he kehabisan, dan terpaksa aneh beli ame catutan. Mia Putri Betawi, Bos Koharnya mana Bos Kohar? PKLB bersatu. Malam minggu aneh pergi ke bioskop, bergandengan ame pacare nonton koboi, tahu-tahu he kehabisan Bos Kohar, dan terpaksa aneh beli ame catutan Bos Kohar. Terus Untuk Bos Kohar PKLB Bersatu. Hoba. Iya, terima kasih Bapak. Malam Minggu aneh pergi ke bioskop, bergandengan ame pacar nonton koboi, beli karcis tahu-tahu kehabisan. Dan terima kasih Bos Kohar. Hoba. Malam Minggu aneh pergi ke bioskop, bergandengan ame pacar nonton koboi, beli karcis tahu-tahu kehabisan. Boba. Ada. Enak lo nyanyi. Terus dikasih gua. Aduh Pok, Bang nih jablay bangkrut keluar. Ngeloncong. Enak nggak nyanyi? Gua bilang enak nggak nyanyi? Siapa yang nyanyi sih? Gua dengernya lu nyetir radio gede-gede banget lu di rumah tangga gua lu. So tau. Kalau diomel kok ngeliat ke sini. Ini gua liatin. Lu kenal nasi di rumah tangga gua lu kok. Ya rumah gua dedek semuanya dedek. Kalau ngomong seenak mulut ya abang-abang orang kaya. Wajar aja gua ngomong, orang gua orang kaya lu gua gaji. Emang gua kayu kedongdong digaji. Di kalau ngomong ngebalik-balikin aja lu. Nggak dibalik angos. Magelin lu. Pegel mah istirahat duduk di situ. Ntar gua nggak digaji sama bola. Gua nggak sama. Di kalau orang ngomong dibalik-balik mulu lu. Nggak dibalik mah angus. Jadi mulut tuh lemes jasa. Lemesan lu abang-abang orang kaya. Emang gua nggak tahu lu kaya boleh ngepet lu. Lu kata siapa gua boleh ngepet? Lu kata Bos Kohar. Siapa? Bos Kohar. Ye. Kemarin lu bapak lu ke Bandung jalan-jalan buang air kagak cebok apa namanya kalau bukan ngepet, ah? Itu mah meper. Itu mah meper. Saya buktinya Bos Kohar. Tuh. Abang-abang orang kaya ya. Itu lu apa itu di dalam itu? Mana? Itu di dalam. Suara apa sih itu? Kapal iya, lewat kali ya. Kapal lewat. Duduk. Nggak hujan-hujan, duduk mulu. Nggak jajan-jajan. Lu gua tanya emang udah masak belum? Masak? Iyalah. Gua udah masak ayam dikuningin noh. Lu ngomong gua. Kan gua majikan lu. Kalau ngomong gua nggak ada sopannya lu. Bagaimana gua nggak mau ngelawan? Majikannya mulutnya lemes kayak kacang direbus. Wajar aja gua lemes, gua orang kaya. Abang-abang orang kaya. Orang miskin kagak boleh bicara. Nggak boleh lah. Orang kaya mau ngomong gimana gua udah bisa aja. Ya namanya orang kaya. Apa boleh begitu? Ya boleh lah. Kalau emang nggak betah dari sini, angkat kaki dari rumah lu yang angkat kaki, orek. Terbalik ya? Ji. Lu kenal nasi putih gak di rumah gua? Ya, nasi gua mah hijau semua ini. Kenal baju bagus di rumah gua. Gue tolol. Lato-lato gua digamparin. Lu kenal setrip bibir merah di rumah tangga gua. Emang lu nggak tahu? Lu dari kobakan gua angkat jadi putih. Emang saya topo. Nih, emang lu gua ngeliat lu lagi ngelingker aja. Hitam gua jingjing aja ke rumah tangga gua cuci. Ya gua mah kucing ini. Ini gue cakar mati lu. Lu ngenyewot-nyewotin gua. Ben lu gua gaji. Mbak Ji kan habis makan sate ya. Emang kenapa? Mulutnya bau teh ayam. Sial. Punya anak kerjaannya tidur mulu. Atau ya itu anak ajarin ada juga. Ya lu lah yang ngajarin. Kan emaknya kalau saya ngajarin pasti saya ajarin ngedongdot. Iya ya. Coba no lu panggil lagi ngapain no dia di dalam no. Pasti lagi tidur. Yang tidur kayak apa ya namanya anak orang kaya mau ngapain aja bebas. Neng. Lu panggil, lu gamblok. Di, Masya. Nu gua mau syukur gua mah tuh syukur. Di mata lu nya dari mana emang? Saya manggil Neng. Awas kekedok gigi lu rontok. Gua baru main lagi diseksa begini. Gara-gara gua digadein gak ditebus. Wajar gimana? Ini anak majikan saya, sama majikan saya masa lo lihat potongannya. Kayak... Kenapa potongan gua kenapa gua tanya? Daripada lu kayak triplek rata semua nggak ada bejendol-bejendolnya. Iya kayak triplek ya kalau gua bunting lu. Ini mah palsu tuh asli, palsu. Dengerin. Si Mesya mulutnya pengen gua jambak aja. Emang kata gua mah cecongorannya belagu barang sekarang. Cecongorannya belagu. Cecongorannya belagu. Lu kenal baju bagus ke di rumah tangga gua. Terus gua mau udah kayak anak tiri, gua mau digambarin gua. Kenal nasi putih ke rumah tangga gua. Aduh, tolong bibir gua kena mik lu. Yarin biar nambah monyong. Emang gua soang. Emang gua soang. Ji. Marah gua lepas ini gua. Ya emangnya kenyataannya kayak gitu bibir lu monyong. Monyong gak kalau kena kegigit mama bunting lu. Ih, sampai mau ngegigit lu. Hah? Majikan saya nih. Ya, apa lu? Apa lu? Ini, woi. Desi. Nyawer sama Bos Kohar tadi. Terima kasih bosnya, Bos Kohar. Siapa yang joget yang nyawer yang mana? Oh, no, ganteng. No, yang mana? Selingkuhan saya. Waduh. Emang mau tanya joget. Pertama saya kenalan di Facebook. Waduh. Kedua lari ke WA. Waduh. Nih yang ketiga, wah tragis. Iya, Bang. Saya langsung diperkosa. Bapak ketawa, jangan ketawa kalau peran sama gua. Mesya. Ayo, boleh sih. Mau apa? Ini gua hantam juga ini. Ini aku mau apa laki lu keluar? Laki lu mau keluar? Ntar jam 3. Maaf Bu, maaf. Saya hilap jadinya biduan cakep-cakep begini. No, ibu, papa no bangunin juga kandangan di dalam. Ngomong apa sih? Bapak di dalam juga lagi ngapain? Jangan kerjaan ngelingker aja. Agi nonggeng kali ya. Coba lihat, jangan ngocoplak mulut lu mulu lu. Dulu sabar atuh. Ini. Panggil. Mana? Betul mah kalau disuruh kagak bisa cepet nih anak nih bangsa si torek dasar. Gaji mah kalau kurang goceng, ngototnya minta ampun. Agi mandi nyonya. Atau ada mah temenin, gosokin. Ini mana kurap melulu. Si sembarangan laki gua kurap mulu. Orang kaya pada kurap. Di ngoncong, lu mau ngeliat ah? Mau buka nih. Ya, kalau lu buka mah gua masya Allah. Bangun. Ngambil air wudu. Coba lihat ono. Si bapak lagi ngapain udah dan. Lah ono batang hidungnya, Bu. Waduh. Orang mah Pak, jangan tidur mulu kerjaannya. Di. Orang gila ngaku orang gila. Lu kenal nggak sama dia? Woi. Lu kenal nggak sama dia itu? Yang kemarin. Aduh siapa coba? Aduh. Jadi malu. Yang lu kenalan lu di ono ya? Di open BO bukan? Di sini dah. Apa juga? Yang kemarin nete baru bayar. Nete sama lu belum bayar. Itu berarti dibayarnya itu. Kata saya bang itu mah bukan pentil itu pantat saya dinyot sama dia. Bu. Iya. Mau nanya dong. Nanya apa? Kebon di mana kebon? Di belakang. Ini mau buang bangkai ayam nih. Udah bang. Bujang. Iya, Tuan. Sini Bujang. Itu benernya mau gue pengen kawin lagi punya laki dia. Lu dikasih apa? Coba gua lihat. Janganlah makanya hijau. Janganlah. Sini Bujang. Ya tadi ke situ. Sini. Kalau dipanggil dia nyamperin. Berapa duit? 20. Coba lihat sini. Jangan. Lihat. Jangan keluar masuk kayak jauh. Ngelihat doang. Tuh. Bang. Ya lagian, 2000 tolol. Lagian emang bapak mau apa? Ente orang diogok-ogok. Ah. Di sadar udah tua, Bang. Sadar udah tua. Makanya saya menanya, Bu, anak perempuan kalau nete umur berapa di sapinya? Setahun. No, sampai aki-aki masih nete aja dia mah. Nggak di sapi-sapi. Gua mah nete juga pantas sama bini gua, bukan sama lu. Ini giginya burus, Bos Kohar. Baikkan mentil subuh. Bapak dari mana, Pak? Dari belakang. Ji, aduh mau menyarihin. Nyariin bapak mau nggak usah repot-repot di belakang di kandang ayam. Aduh, ginonggeng ayam. Nih, centeng kita sama mandor belum pada dateng. Ngomongnya berapa hari? Ngomong mah 3 hari sih. Tuh dia tuh. Bila centeng kecil jasa. Nah. Tuh. Bela. Di. Ngeluarinnya banyak dipasuk berapa? Goceng. Deilah. Itu tak tahu nggak? Si Uki itu masih Uki. Uki tukang kendang. Si Uki ono. Iya, si Uki tukang kendang. Yang ngeluarinnya mau banyak goceng itu. Iya, sopan sama geledek gitu. Nyewotin. Ya nih. Terima kasih Bang Uki. Iya, Bang. Loh. Ya. Siapa emang? Oh, Pak Centeng, Bang. Centeng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Deh, gaji. Teng, waduh. Lu dari tadi salaman mulu. Enggak. Lu lagi yang selamat. Yelah, gue punya centeng makan megembul. Nggak mau gede. Awak kekurus ya. Sini. Ian. Teng. Centeng antara mandor. Ya. Walaupun saya bekas orang Jawara. Betul. Karena saya khawatir dengan harta saya dan anak istri saya. Ini begini, Gan. Iya. Selama saya tinggalin rumah juragan apakah aman? Oh, masalah aman udah pasti aman. Nggak ada yang berani. Syukur dah kalau masalah aman magan. Karena gue juga jawara, apalagi gue punya centeng sama mandor. Ya. Itu udah terukur sama gue. Betul. Bu. Ya Pak. Tanya tuh. Centeng tanya tuh. Bapak centeng emang dari mana Pak Mandor? Ini mandor. Iya Pak Mandor dari mana Pak Centeng? Gila centeng kecil asa. Ini begininya. Iya. Maklum. Yang namanya saya kan orang bermasyarakat. Di mana kampung udah pasti butuhnya saya. Jadi saya mohon maaf kalau saya telat datangnya cuti. Ya lu Deng, kurang goceng mengotot minta ampun. Tanya, udah ngopi. Tapi belum? Selama saya tinggal amannya. Ya, aduh aman ya barang gua mah aman sih orang nyangkut. Barangnya aman. Aman. Ayo. Teng. Ini Pak Mandor sama Pak Centeng mau ngopi enggak? Waduh, masalah ngopi mah belum ngopi saya sama Centeng. Mau kopi luwak apa kopi selem? Kapal selem. Wah, kopinya habis. Ntar aja di pasar. Oh, kopinya ya, habis. Iya, di pasar aja. Kopinya habis. Oh, jadi nyonya pengen ke pasar? Iya, ntar di aku belanja kamu ngopi. Nah, nanya begitu. Gak diajak lu mah. Atau diajak lu Susi. Ntar itu lu belepoy amat muka lu. Gua belanjaan. Oh. Udah, singkat cerita kayo Susi, ambil duitnya sih. Ambil duitnya. Iya. Udah. Iya. Iya berangkat aja cepetan. Gendeng gua. Ini lu basah amat. Ayo kan jalan pelan-pelan. Ya. Ayo jalan kan. Tanggung jawab ya, Teng. Jelas sudah pasti saya tanggung jawab. Saya seorang keamanan. Udah pasti. Gua juga khawatir sama anak bini gua. Lu iringin gua dari belakang. Baik, kan. Teng. Ini tugas kita seorang keamanan. Baik kita iring kita punya majikan. Ayo. Nyeri nyeri hati. Ada lagi aja. Aduh, kayak dikepung-kepung sisain aja gua. Apa ngap-ngapan. Aduh. Aturan besok main lagi kagak jadi sial. Di rumah. Mana Ibu Tipa? Aduh, Bapak Asmun. Aduh. Apa ngap-ngapan ini manjak. Najis. Aduh. Hah? Aduh. Atau enakan tidur rupanya sama manjak mah. Buset. Manjak apa ngap-ngapan? Hah. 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 Udahan di sawah. Di sawah. Aduh, begini melulu, ngeprak melulu. Tadi pulang Johor apa bak pik bak manggulin gabah. Aduh. Mana dia? Aduh, bakal naik eretan. Aduh. Nenek tompel. Dangdan dari beduk maghrib keluar jam 3. Aduh. Minta lagu lah, Sein. Gosokin tuh, jari-jari kali jodoh, kali aja. Bakal kagak besok pagi lu di sini sendirian. Gua bisa nyanyi, Wak. Hah? Bisa nyanyi. Wah, tuh bisa semet-semet malah. Lagu apa? Aduh, jari-jari kali jodoh gua mah. Kapan? Aduh. Ini kapan? Ono kapan? Catatan mah di rumah, besok main. Utang, aduh, belibet utang. Aduh. Besok kagak jadi, ini doang. Heh, ayo. Obat. Mic-nya mana? Ntar gua ke depan nggak bisa nih. Ai, warung bingung, gedung sawangan. Warung bingung gedung sawangan. Setiap hari. Matanya jeli, mana rumahnya? Ai, di mana kulon, di mana wetan? Sayang disayang, ada kali, ada jembatan. Kerja. Warung bingung gedung sawangan. Sayang, Punya anak satu. Apa, Mak? Mak? Emang emak lagi sakit? Iya, batuk kayak. Batuk apa ini? Hah? Batuk berdahak? Itu batuk mah batuk. Kayak ditanya batuk apa? Mak, ini ngomong-ngomong kita ngurus sepi amat, Mak. Ah, nyari duit. Emang ada yang buang nyari duit? Ada. Mungutin besi apa plastik, dua botol aqua banyak. Jadi Neng disuruh nyariin plastik. Iya. Apa gini-gini apa? Lagu. Lagu. Idi nenek-nenek. Joget. Ayo. Waduh. Kalau dibaring. Mak. Mak. Mak tadi manggil-manggil siapa? Ibu Tipah. Ibu Tipah. Iya. Bukan Ibu Tipah, Mak. Terus apa? Ih, masih ampun. Terus? Bunda Sipah. Bunda Tipah. Sipah. Ipah, iya. Tipa. Ono yang di sono teh, yang di Jalan Pipa. Jalan Pipa. Oh, Iya. Bunda Sipah namanya. Iya. Udah dikasih belum? Udah. Ntar dia balik lagi. Oh, balik lagi. Mak, ntar itu duit buat beli beras ya. Oh, nggak usah beli beras. Terus? Di rumah gua beras banyak udah sekarang mah. Nenek-nenek, pantatnya oget-ogetan aja kayak aduh. Kemarin gua nyosot 2 karung gua kemarin. Oma nyosot ya, Neng lupa. Udah nggak beli beras sekarang mah. Ayo bolak-balik, bebelenger sekalian. Idi, Mak, ono enak amat Mak di depan Mak. Iya, Nong pengen. Atuh bawa kemari kacang itu segala kue. Mak, nong lapar Mak. Oh lagunya bawa kemari. Tuh kan Mak, tuh, aduh, Oh. aduh, makasih. Tuh, apa itu? Manggo. Iya benar. Makasih bawa PKLB ya, buat Neng Cici. Mak, aduh kayu di rumah habis Mak. Kita nyari kayu yuk di hutan. Ayo dah tuh. Ayo. Iya. Oi, anak-anak, ayo, kita cari duit. Menjadi sarjana. Baik, saya terus jalan mau menuju pulang. dikenang. Sudah menjadi milik yang lain. Koko Kohar, Cipani. Pelan-pelan. Kue malu kue rengginang Cicipani. Rotilah roti dalam betapa. Kohar. Carilah dulu Mang Iqmal, sudah dibilang. Abang Latif sudah dibilang. Setengah hati si PKLB. Bang Latif. Bagaimana ku tidak lidi Koko Kohar. Lidilah patah di dalam dulang Cicipani. Aduh, bujur amat nih saya ngeliat cewek cakep ya. Boleh kayaknya kenalan nih saya. Emang selama ini lu punya pacar? Coba kejar. Ku tidak sedih. Bagaimana ku tidak sedih? Sedih sekali ditinggal pulang. Lu kenapa? Lu kenapa? Pasrah jas. Neng. Selangkah demi selangkah kita udah nyampe ke pasar. Iya kan, kita sudah sampai di pasar kan. Sekarang Kenteng tunggu saya di belakang. Ini begini kan, kita mau mampir di warung kopi. Iya. Bila mana ada apa-apa tinggal panggil saya kan. Nah, justru itu gua ngiringin anak bini gua. Berhubung sudah sampai di pasar kan. Iya. Baik, saya tinggalkan ya. Nanti kalau ada apa-apa gua kasih tahu ya. Ya, hati-hati kan. Iya. Iya. Ayo, Teng. Ayo, Neng. Ayo. Tong. Susi ayo ini. Halo, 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 halo. Warnanya merah, Bu. Apa lu lihat-lihat gua? Siapa sih? Siapa sih? Katanya mau jago ngidam kali. Iya. Hai! Siapa kalian? Dulu dengkul saya nelitik ini. Iya. Ya. Hai! Siapa lo? Saya. Hah, nggak kenal dia. Saya Susi, Tuan. Siapa? Susi, saya pembantu dari majikan saya. Kalau siang nama lu siapa? Kalau siang nama saya Otong. Buset. Siang namanya si Otong, kalau malam si Susi. Jadi dua alam sih. Kalian ada apa sih? Saya mau ke pasar dicegat-cegat kayak begini. Lu mau ke pasar? Lah iya. Gampang kalau lu mau ke pasar, lu serahin tas. Nggak semudah itu. Sembarangan kau kalau bicara. Serahkan uangmu kepadaku. Ya tidak mungkin terjadi. Kalau pengen ngambil uang ini langkain dulu mayat si Sein. Siang. No, no, no. Hai! Apa hai? Jangan sampai mata gua merah. Hah, dia gigi kuning nggak gigi? Kalau gigi kuning. Lu serahin kartu tas. Wah, nggak sembarang. Iya Tuan. Ada apa ini orang? Saya mah kalau ngeliatin begini ke kancingnya gigi saya kenapa kali? Saudara, ada apa saya berangkat sama anak istri saya dan pembantu saya, saudara menghalangi saya jalan? Oh, jadi kamu ini berangkat dengan istri dengan anakmu. Siapa kamu? Oh, saya. Saudara tanya saya. Ya. Belum saudara saya kasih tahu saya saudara siapa namanya. Oi huai. Balik tanya dia sama gua. Lu tahu di mana pasar ngegeletak? Nama gua sudah tersebut. Artinya saudara mau rampas anak istri saya. Woi. Sekaligus dengan uangnya. Udah jelas. Hei, saudara. Nih si Rojali pantang mundur ngadepin lu orang bertiga. Oh, si Rojali. Woi, woi. Rupanya lu orang kaya juga, Li. Betul. Buset, tampang lu kayak juga keamanan. Emang rupanya nggak tahu dia orang kaya. Kagak betah gua pakai pakaian. Rojali. Iya. Lu serahin tas. Apa? Tas lu serahin. Nggak gampang nyerahin tas anak bini gua, tahu nggak? Kenapa? Nggak bisa. Jadi lu tetap dipertahankan. Oh iya, hak bini gua, anak hak gua. Gua bunuh satu bisa jadi empat, lu tahu? Hah? Nggak gampang ngebunuh keluarga gua. Wah, keras kepala juga lu. Hah? Serahin nggak? Nggak bisa. Remjak. Sayang aja mas, padilah cerita keladanya. Sedang diturut, sedang disayang, diturut, sedang disayang. Aja mas, apa rasanya cici pani? Kembang latih di pelataran, di pelataran, jantung hati jadi lantaran. Biru-biru bukannya kain, sayang disayang. Masuk pintu golok. Gak gampang masukin golok gua. Tahu gak? Sayang. Siapa yang berani sama si Beno? Dari tadi sudah dibilang kan, kalau ada apa panggil nama saya. Kebanyakan dianya. Itu belangkon lu. Ayo. Teng. Udah Teng. Gua mah daripada duit gua diambil sama dia lebih baik gua gaji lu semua. Oi. Iya. Siapa lu? Menghalangi gue punya perbuatan. Oh, jadi saudara bertanya kepada saya. Oh, jelas. Udah jelas saya hadangin. Karena dia majikan saya. Oh, duduk menjadi serang keamanan. Nah. Bakal mampus nyender di bawah balik asal lu tahu. Ntar dulu. Ya. Mundur 200 pal kalau besok lu makan nasi. Buat mundur udah nggak bakal gua rasanya gua mundur. Nah, maju udah pasti gua bakal maju. Tetap bertahan. Tetap gua bakal bertahan. Semua. Kalau nggak gua mau bawa kemana? Rem jadil ini anak. Saya nitip tas ya. Pak. Nitip Bu. duit ya. Awas hilang. Apa-apa? Celana orang sampai pada bonglak. Jadil. Oh, Bapak dirampok. Udah diambil duitnya. Ya udah Pak, tenang Pak, pelan-pelan saya ngomong sama orang ini ya. Mudah-mudahan bisa kembali lagi. Bang. Mohon maaf. Saya ganggu apa perbuatan. Anak muda. Saya Bang. Ada apa lo sama ini orang? Oh, kebetulan saya emang gak ada apa-apa. Bukan siapa-siapa saya, cuman saya kebetulan lewat Bang mau pulang. Saya lihat ini orang udah babak belur. Kenapa kalau lu meliwat-liwat aja? Ini lagi mangsa gua. Bang, saya paling nggak bisa ngelihat orang teraniaya, Bang. Sampai babak belur begini. Katanya duitnya udah dirampok sama abang, udah diambil. Tenang, Pak. Dia semua. Pulangin, Bang. Kasihan, Bang, orang, Bang. Duit yang sudah di tangan gua tidak akan berkembali lagi, lu tahu. Bang, saya mohon sama abang. Itu kan bukan hak abang. Kasihan dia sama keluarganya, duitnya abang ambil. Siapa bilang bukan hak gua? Di mana udah bawa uang banyak di perjalanan udah pasti menjadi hak gua. Termasuk lu saya, Bang, tahu. kalau saya lewat sini. Ya udah Bang, saya nggak punya masalah sama abang. Saya mohon dengan sangat. Saya ngomong pelan-pelan sama abang, pulangin Bang. Saya juga mau lanjutin mau pulang. Kalau mau pulang silakan. Tapi saya belum. Tapi jangan halangi perbuatan gua. Oh jelas Bang, perbuatan abang saya halangi. Karena ini tempat umum Bang. Siapapun boleh lewat. Oh jadi lu tetap mau bela sama ini orang? Saya jelas bela Bang. Hah? Gua bunuh 4 bisa jadi 5 sama lu tahu. Terserah abang. Kalau emang abang saya pindah secara pelan-pelan nggak bisa, terpaksa ini hari Bang. Saya bela ini orang walaupun saya nggak ada kepentingan di dalamnya. Tapi saya mau dengan sangat sama abang. Saya nggak mau punya masalah sama abang orang bertiga. Udah pasti lu punya masalah sama gua karena apa? Menghalangi perbuatan gua lu tahu. Bang, kalau boleh tahu syaratnya. Apa kalau syaratnya kalau itu duit orang ini harus pulang kembali ke tangannya Bang? Yang penting gua berhasil membawa uang. Hah? Siapa lagi yang menghalangi gua? Bakal gua bunuh mati, lu tahu. Bang, saya nggak mau sebenarnya punya masalah sama abang. Kalau saya pandang, saya perhatiin abang keras giginya. Udah jelas. Lu mau apa? Saya mau pinta Bang, kita Bang. Kagak bisa. Bang, saya ngomong dari pelan sama abang, tapi abang kaki urat. Ya pasti, tetap bakal gua tahanin ini uang. Saya rebut Bang dengan secara terpaksa Bang. Gak bakalan. Tenang Bang. Makanya jangan sok jadi pahlawan lo. Waduh. Pokoknya mitra usaha jauh lo. Mau lawan si Bendot? Ya. Udah kabur. Ayo, kita berangkat. Ini di mana ya? Peniannya saya mau nyari kerjaan. Tapi ini saya nyasar ada di hutan. Mana serem, nggak ada orang lagi. Ojek gak kagak ada, udah malam begini. Cobalah saya jalan sejalan-jalannya. Ya, cariin kayunya Mang. Sebodoh amat kalau kagak dapat kayu juga lah. Makanya punya duit celengin, beli kompor gas. Dulu nyari kayu. saya. Tolong. Aku bisa jalan. Tolong. Kaki abang patah. Kaki abang patah. Iya. Ih, kasihan amat, Bang. Tadi saya habis nolong orang yang dirampok. Abang habis nolongin orang. Iya. Ya Allah, Bang. Terus itu kakinya. Saya nggak bisa aja. Bang, sini, saya bantu Bangnya. Terima kasih, Neng. Tolong. Di sini ada tukang urut nggak, Neng? Spesialis tulang patah. Bang, saya juga nggak tahu. Neng emang bukan orang sini. Bukan, saya ini mau cari kerjaan, Bang. Coba kita nanya-nanya cari yuk. Iya, Bang, yuk. Ini ada. Kenapa itu? Sini, sini, sini. Bawa ke rumah kita urut. Iya, lu berdua kagak kuat. Ini tulang saya patah, Neng. Ayo ke rumah emak. Bukan hanya tulang yang patah. Terus apanya? Tolol. Aduh, jangan pegang, aduh. Ayo, bawa pulang. Urut di rumah emak, ya. Apa nih? Iya, tukang urut. Iya. Gua dulu pada kaki lu patah. Lenggang, lenggang, lenggang kangkung, kangkung di pinggir kali. Nasib mau punya laki tak tahu diri. Nasib tidak beruntung punya laki tak tahu diri. Lenggang, lenggang, lenggang kangkung, kangkung dari Tangerang. Nyalain lampunya, nyalain. Kangkung dari Tangerang. Nasib tidak beruntung punya laki diambil orang. Nasib tidak beruntung punya laki diambil orang. Lewer jasar. Sakit, sakit, Pak. Aduh. Yang mana lu patah? Yang Ini, mana? ini. Aduh, aduh, aduh. Jangan dipegang, sakit. Bang, jangan pegang, Abang kenapa, Bang? Coba saya lihat kakinya. Sakit nggak, Bang? Sama gua mah kekelojotan lu. Aduh, aduh. Sama anak gua mah diem aja lu. Sakit. Ini sakit. Abang jaga ya, Maya lihat yang banyak kakinya. Ya, jauhan bangsa. Sama cewek mah diem aja. Kenapa dia nggak sakit sama saya sakit? Justru saya juga bingung. Aduh. Masya Allah. Allah Akbar. Oh. Aduh, aduh, aduh. Aduh. Abang kenapa lagi? Coba, coba yang main pegang ya, Bang ya. Sakit nggak, Bang? Enakin ini mah. Enakin. Emang sebenarnya tukang urut yang mana sih? Nih, emak nih, emak duduk sini, bantu duduk, duduk. Bangunin. Bangunin, bangunin tuh. Ayo, Abang, coba Abang bangun. Kalau sama gua sama Romana kekelojotan sih. Ini. Iya, udah. Benang mah sakit, sama dia mah kagak. Ini saya dibawa kemari mau diapain? Emang sebenarnya adek anak siapa? Bapak saya Bapak Subandi. Nama adek siapa Saya namanya? Dedi, Pak. Hah? Saya Dedi, Mak. Oh, Dedi. Iya. Oh, Dedi mak. Ini gara-gara begini Asalnya mulanya apa emang? Saya nolongin orang dirampok, Terus? berantem sama preman-preman, saya kalah. Iya. Oh, jadi dipatah-patahin kakinya. Iya. Tadi Oh, mas jadi sekalian abang aja tekuk begitu lah. Abang habis berantem. Iya bener bener. Aduh. Lu mau urutin mak dulu Neng, ambil ini dulu. Air, ambil air, ambil air. Ini mau ngapain lama bener kaki udah patah begini. Abang yang sabar ya, Bang. Iya. Itu lagi diobatin. Aduh. Bisa nggak, Mak? Ya, tojokan apa ngambil tojokan? Coba pakai gigi, Mak. Gigi Mak kan gede. Nyelongcong amat pakai iya. Aduh. Aduh. Diinjak deh sama dia deh. Aduh. Bukannya diinjak kesandung sama kak. Orang kakinya lagi sakit, Mak. Kenapa? Ya ilah, nggak boleh kesandung sama met-met acan, bangsa. Kenapa ini? Terus Pegang, Bang. terus ada yang keguyur sama air, biarin aja. Di. Tangannya. Ntar dulu nih airnya. Dia mau perasaan adem. Panas. Bismillahirrahmanirrahim. Dur dur pret, dung dung pret, kaki kesandung, ah, jimpret jimpret. Bah, bah, nih. Bongkok. Tadi dung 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 pret. Ya. Setahu saya mah kaki Mak kanan semua. Ini. Ini asin amat. Lah, masa iya air habis disembet asin? Coba Mak jajarin dah. Lu ngeracunin saya mau ngobatin. Kagak, nggak asin emang dasarnya cerewet lu mah. Itu mah yang bener mah kalau ngobatin orang mah ikhlas nggak? Emang urut saya. Atau nggak ikhlas, gua nggak bawa-bawa ke rumah gua lu. Ini kapan baiknya saya nggak mau diobatin, ngomong dulu. Abang coba. Air itu katanya asin. Iya itu mah asin. Air dari ini. Minumin. Iya, coba enak nggak? Dangkalan penyakit. Aduh, adem. Ada Mak, Bang. Udah kita mandiin aja Nyep nih. kayaknya. Mandi di Kayak air bening. Tadi gua bawa pulang ke rumah gua lu. Ini kaki saya nggak keter beneran ini, aduh. Mak. Ayo bawa ke dalam. Mau dalam. Ayo, ayo, gotong tuh, gotong tuh. Abang mau nggak dimandiin? Mau. Ayo, bawa ke dalam. Ayo, Mak. Ceptis, ceptis, tulang ketemu tulang, daging ketemu daging, urat ketemu urat, sumsum ketemu sumsum. Ceptis, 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 duh. Bailuh, bailuh, bailuh. Kedebong kelaras, kedebong kelaras, kanyut di kali. Lindung main di sawah, wani tukang gunting, tinggal di pasar minggu. Gula udah matang, ceptis, ceptis, bailuh. Daging ketemu daging, urat ketemu urat, sumsum ketemu sumsum deh. Bailuh, bailuh, bailuh. Heh, heh, heh. Iya bener ya, mendingan ini mah Neng. Dasar Neng dekat sama abang, tapi perasaan cepet baik. Aduh. Mending ini mah. Tuh bisa nendang tuh. Ya. Bang, alhamdulillah kakinya udah sembuh tuh berkat Matoyot. Iya, Matoyot begini-gini juga jelek-jelek. Aduh. Ilmu. Waduh, jampe pemakai pelet 2,5. Tuh. Mak. Ya, coba. Saya ayo. ngucapin banyak terima kasih Mak udah Ya. ngurusin saya dengan ikhlas. Ya, benar. Dari kaki saya patah sampai sembuh begini. Mak, saya udah sekian hari belum pulang, takutnya bapak saya arep-arepan nggak ada kabar. Saya mau izin pulang, Mak. Nanti kalau ada waktu saya insya Allah hadir kemari. Iya, ke situnya mah benar. Iya, ke situnya mah kasep. Iya, benar. Ya cuman ini maaf Mas, saya belum bisa ngasih penajem. Udah, nggak usah, nggak usah. Udah ntar suatu saat saya bilangin bapak. Nggak usah, iya nggak usah. Sebetulnya saya mau orang berkecukupan, saya orang ada. Iya. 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 Ingat ke Matompel. Iya, Matompel. Tuh, iya. Ini siapa? Anak Matompel. Anak keluar dari mana ini? Nih, dari sini nih. Oh. Ya udah Mak, Ewer. takutnya bapak saya nanyain saya kemana-mana nggak ada kabar. Saya izin Mak. Iya, Terima bagus. kasih Maya. Bagus. Neng, Ya. Neng Maya mau ikut? Ajak sana. Katanya lagi nyari kerjaan ya? Iya. Udah ke rumah bapak saya aja. yuk. Iya, udah. Biar nanti jadi saksi. Udah Benar. Abang, nanti abang jelasin sama bapak. Iya. Yuk, Mak, saya pamit izin ya. Iya. Terima kasih, Mak nih. Iya, enggak. Mak Aduh. baik. Ya. Iya. Terima kasih ya, Po ya. Mak Toyot, Ya. Maya pulang ya. Iya. Nemenin si abang. Iya, ikutin sana. Ah. Ya. Ntar kalau udah jadi pandan waringin datang ke rumah Mak Tompel. Ayo. Oh. Bongkar. Ah iya saya bang. Ini begini. Ah iya. Kita mencari rumahnya Bang Sutomo. Ah iya. Belum juga ketemu. Jadi begini bang. Ya. Yang namanya kita udah tinggal di kota. Jalan sejalan-jalannya. Nah. Cuman bingung. Kita belum dapat pemimpin seperti Pak Sutomo. Ya. Arahnya juga kita belum tahu. Belum tahu. Kita mau nanya-nanya sama siapa? Yang jelas hati-hati bang, takutnya ada pihak yang berwajib kita di branded. Itulah. Ah, karena di kota. Bukannya begitu dong. Ayo, sekarang kita cari. Iya. Kita selidiki di mana di rumahnya Sutomo. Oh, kita jalan pelan-pelan kita cari tahu. pelan-pelan. Ah, di mana rumah Ya. tangganya. Ayo Rong, berangkat. Ayo. Kalau padi cerita adanya. Dapat duit lumayan. 500 juta boleh ngejual emas. Sedang Ini saya mau bakal poya-poya sama kawan saya. Iya. Saya hidup lebih senang sama kawan-kawan saya di luar sana ketimbang di rumah. Ini harus mau berangkat ke daerah Pasar Senen. Saya mau borong tukang minuman. Saya mau pesan cewek perempuan buat pora-pora. Apa rasanya Bang Latif? Buat aja mal. Rasa-rasanya Bang. Ada anak muda bawa Oh, ada anak muda. Satu menggendong tas. Satu bawa tas. Udah pasti bawa. Bawa uang. abadi. Tidak lupa kain dan baju. Saya pesan perempuan 10. Iya. Botol yang warna biru 7 kerat. Saya mau poya-poya. Woi kawan, mari kawan. Woi kawan, mari. Pada saya. Iya, duit 500 juta bakal saya habisin satu hari satu malam. Ini hari saya mau berangkat. Asal kapas menjadi benang. Kalau benang ditenun menjadi kain. Sudah dilepas, jangan dikenang. Dilepas, jangan dikenang. Sudah menjadi milik yang lain. Maju perahu maju. Kalau melaju ke Surabaya. Hor. Lambat laun kita cari duit. Anak muda udah pasti pegang uang. Iya. Wah, udah kagak salah bang. Anak muda yang sendiri udah pasti bawa uang. Ayo, kamu. Satu dua si kuda lari. Di dalam sawah kuda yang belah. Duit. Satu dua. Satu dua gampang dicari. Waduh, girangnya setengah mati dapat duit 500 juta boleh ngejual kalung emas saya. Baik hati tumben emas saya lagi lempeng otaknya. Ini duit 500 juta bakal saya pakai poya-poya sama kawan saya. Saya pesan perempuan 10. Botol yang hijau yang ada mereknya topi miring. Saya pesan 10 kerat. Hidup saya lebih senang di kolong jembatan. Ini saya mau pakai poya-poya duit 500 juta satu hari satu malam kudu habis. Masalah duit gampang sebab teman saya juga pasti punya duit. Ini hari saya mau berangkat ke pasar Senen. Saya mau borong gitu toko minuman. Hei, asik gara-gara sebotol minuman. Kita jalan sempoyong. Kita seramanya tuh duit merahan dulu ya, itu kayaknya kebayang sih. Mana ini? Tawan duit dari mana? Waduh, bahaya sletingnya nongol. Waduh, kalau dia ambil, waduh. Kenapa, Pak? Lo mau kemana? Siapa saya? Ya. Saya mah yang namanya orang banyak duit. Bu, mau kemana ya saya? Banyak duit. Oh. Woi. Banyak duit. Udah pasti temen gua kalau jadi banyak duit. Woi, ini tas. Gua ngusap sedikit. Jangan ganggu saya, Bang. Betul yang saya pegang ini adalah duit. Cuman ini hari saya minta sama Abang. Ya. Saya mau jalan, Bang, sama kawan saya. Saya mau ada perkumpulan di sana aja. Abang jangan ikut campur, Bang. Ah, lu mau perkumpulan? Betul. Silakan aja jalan. Oh, jalan. Tas tinggal, tas tinggal. Tas tinggal. Tas tinggal. Kalau lu mau jalan-jalan silakan, tapi tas ditinggal. Tadi nyuruh jalan. Tasnya ditinggal. Tas sama jangan. Boleh gua ngejual emas. 30 gram, 30 gram. Sekarang segramnya 1.300.000. Kalau 30 gram? 30 gram. Berarti duitnya? Hitung aja sendiri coba. Ai. Repot gua ngitungnya. Ini abang sekiranya abang ambil ini duit. Ya. Bang, abang bisa buka lapak jualan ikan di sono, Bang. Ai. Bisa jadi. Pokoknya mah Kamal gua borong. Ini begini, Bang. Abang kalau mau pengen ikut sama saya, ayo. Ayo bareng-bareng kita nimbrung, ayo di sono. Di mana? Sama kawan saya. Wah, kagak bis, kagak bis, kagak bis. Nah itu, karena tau sendiri, kalau gua seorang jiwa penyamun, gua gaul sama lu jadi kolong jembatan, kagak ada harga dirinya gua. Jadi abang bertiga ini seorang perampok. Nah. Waduh, jangan dirampok saya, Bang. Ah? Waduh. Ampun, Bang. Apa lu bilang ampun? Iya, Bang. Ah, lu pasain. Nggak bisa, Bang. Pasain. Biar bagaimanapun. Pasain. Ayo, kejar, kejar. Ngubar-ngubar gua ram jadah bener. Mau lari kemana lo? Bang. Di sini-sini juga larinya. Kalau ngomong jangan sambil melotot begitu. Bukan. Gua sewot aja. Ini kan duit hak-hak saya. Ya hak lu juga. Kalau udah di sini hak gua. Oh, jadi abang bertiga ini seorang perampok. Tukang begal, tukang bunuh. Bang, abang makan nasi, saya juga makan nasi, Bang. Wah, kalau memang abang bisa ngambil ini tas, bisa ngelangkain saya boleh diambil. Rambutnya gondrong, awaknya keker. Gua rasa nih anak bukan sembarangan. Saya udah terlanjur basah, Bang. Waduh. Jangan lagi abang bertiga orang tua saya ngomong. Tenang, ngajarin saya tabok. Kita sifatnya penasaran. Nih anak kalau memang mau diuji. Tarik nih. lu dulu. Gua kepleset, aci lagi gua keseneng. Oh, kepleset gua. Ai. Ketua, hancurkan dia ketua. Dulu. Lu jangan bilang hancurkan, kita pakai otak. Lu udah kalah. Ini udah kalah. Udah tenang. Ini anak kayaknya rumahnya kuat juga. Udah saya bilang, rambut potongannya gondrong. Oke, keker. Jangan-jangan gondrong sembarangan. Nah. Ayo bang, coba bang. Udah tenang. Pokoknya mah. Nuk kuda, kemari. Tong. Kambing di mari. Udah bapak putus jatuh tuh. Ketua, lus-lus ketua. Udah simpan tenaga lu. Abang masih penasaran sama duit saya? Begini. Saya bilang kalau memang abang sanggup ngambil duit itu, langkain mayat saya, bang. Udah begini. Udah simpan tenaga lu. Abang jangan coba-coba, bang. Tahan dulu napas abang lu. Abang udah tua, saya masih muda, bang. Abang makan nasi, saya juga mana. Ayo di mana abang mau di atas kabel saya ladenin, bang. Udah begini, tenang, udah. Minum dulu, minum. Ini apa nih? Air aqua, minum dulu. Minum, mau. Ini ada maunya nih. Udah tenang. Waduh, ini ada racunnya bukan nih? Kagak. Bukan, ntar gua diracunin lagi ngambil duit gua. Buset. Lewer. Jangan lewer. Abang lelakan. Waduh. Ah. Si acua. Acua. Iya. Waduh. Enak kan? Mantap. Nah, bisa nggak minumnya nggak pakai ah begitu? Oh, yang nggak pakai ah. Iya. Ada kopi yang dipakai cut. Ya. Ternyata abang ini bertiga orang baik. Oh dong, kalau gitu saya minta mangap. Nah, itu. Bang, udah tenang, pokoknya mama gua. Ya, udah. Waduh, ngomong-ngomong tangan abang bawa ikan asin. Ai, jadil jasa bener. Ini begini. Bagaimana bang? Gua mau tanya, nama lu siapa? Ya. Makan. Tuh. Dulu asin. Taruhin apa itu? Saya bang. Ya, nama lu siapa? Nama saya? Ya. Nama saya si Marwan bang. Oh, si Marwan. Panggilan saya di tempat gaul si Robert. Si Robert. Oh, si Robert bukan anak kali baru. Jembatan 5, jembatan 3, jembatan 2 orang pada kenal sama saya si Robert. Oh, bukan anak kali baru si Robert. Si Robert? Ya. Cuma tukang ikan si Robert itu mah. Ini begini. Bagaimana bang? Daripada lu kesono kesini luntang lantung, lu ikut gua dah. Ikut abang? Pokoknya mah gaji lu besar. Gaji gede. Kalau masalah ikut mah gampang bang. Ya. Cuman kan efek sampingnya kan saya belum tahu ikut abang. Dulu ngomong lu pengen muncat-muncat. Jadi. Saya juga belum kenal abang. Belum kenal kawan abang. Ya. Nih yang ini yang jelek siapa nih? Oh, nama saya. Iya. Irwansyah garis miring Gajah Barong. Oh, Irwansyah. Irwansyah. Garis miring Gajah Barong. Gajah Barong. Orang yang kumisnya tebal sampah. Si Bongkar. Bongkar. Ya. Ini bukan anak cengkareng. Anak cengkareng. Oh iya, si Bongkar. Ada duanya. Ini yang ini. Ben. Bendot. Ya. Iya. Salkan. Nah. Salam kenal. Gitu. Salam kenal. Marwan. Nah. Iya, abang kalau mau pengen minum-minum sama saya aja ke sono. Ya udah gampang masalah. Iya, abang juara, saya juga juara. Nah. Cuman saya emang nggak pernah ribut. Ini begini. Iya, bagaimana? Mendingan lu ikut gua. Ikut abang? Pasti semalaman uang banyak dapatnya. Semalaman duit banyak? Nah. Emang itu yang saya cari. Dari 2M. Cuman ini begini bang. Ya. Saya jadi tanda tanya sama abang. Abang ngajak saya belum tahu pekerjaannya bang. Tolong jelasin sama saya bang. Masalah jangan sampai saya lo tersangkut sama aparat pemerintah bang. Oh udah tenang itu masalah itu. Sekarang kita berangkat mencari rumah si Tomo. Oh, ngapain ke rumah si Tomo? Duit gua sama dia banyak. Masan ikan belanak tah. Emang banyak ikan belanak di dia. Ya. Lu ikut gua aja dah. Kenal sama si Kudit. Ai, no dia mah anak ini merunda. Oh, jadi ceritanya abang cegat saya di tengah perjalanan, abang nafsu dengan uang yang saya pegang 500 juta. Ya. Di samping itu juga abang mau ngajak saya kerjasama. Nah, benar. Uang lebih banyak. Lebih dari 500 juta. Iya, cuman pekerjaan saya belum tahu, Bang. Udah itu pekerjaan lu yang penting. Kita datang ke rumah Setomo dulu. Bentar di perjalanan baru kita runding. Oh, begitu maksud abang? Ya. Ayo dah, kapan waktu, Bang? Sekarang. Ayo, saya ikutin dari belakang. Ayo. Waduh, nggak taunya berteman sama saya. Bu, Ibu, Bu, Ya, bentar. Bentar, Papa. Sini, Bu. Papa mau bicara. Anak kita, Dedi, kok lama ya pulangnya ya? Iya, Pak, udah kangen. Takutnya ada apa-apa doang ini Bapak sama juga anak. Sangat khawatir sekali, Ibu. Udah, Papa udah telepon? Nggak aktif. HP-nya nggak aktif? Nggak aktif, Bu. Ya. Gimana, Kang? Ini Pak Centeng, saya lagi bingung. Anak saya jadi biasanya pulang 1 bulan, tapi ini udah lebih dari 2 bulan loh. Iya, udah lama sekali nah, si Dedi belum pulang. Saya khawatir dengan anak saya. Terus ini gimana ini, Pak? Coba tunggu aja. Iya, Bu. Kita berdoa aja, ya. Ya mudah-mudahan dia cepat pulang. Iya, Pak Centeng, benar Pak Centeng. Saya takut ada apa-apa doang sama anak saya, Pak. Bapak juga sama, Bu. Soalnya anak kita laki satu-satunya. Penerus Bapak. Kemungkinan lagi di perjalanan kali, kan. Iya, kita berdoa aja Pak Centeng ya. Semoga anak saya selamat, pergi selamat, pulang selamat Pak Centeng. Waalaikumsalam. Suaranya kayak anak kita nih, Bu. Iya, coba Pak Centeng coba lihat. Romana apa baunya, bau dia ini? Bau apa ini? Bau. Bener kan? Anak saya. Dedi, ajak masuk. Bapak kangen. Dedi, alhamdulillah. Aduh, Tong, lu dari mana aja? Kagak pulang-pulang lu. Bapak sama ibu selalu memikirkan kamu, dah. Sampai saya lobet mati. Pantesan bapak nelpon kagak diangkat-angkat. Itu kepanikan bapak dengan ibu. Lu jangan sampai kehabisan paketan lu. Paketan alhamdulillah, umur hidup. Belinya eceran. Beli eceran. Kan biasanya yang sebulan 2 bulan, Dedi. Ini lobet kali, Bang, ya. Ini ngomong-ngomong lu kagak apa-apa ini di mana-mana. Ya sebenarnya sih saya ada mau ceritain, Bu. Mau cerita apa sih lo? Tadi saya arah pulang, Pak. Di pasar nolongin orang lagi dirampok. Ah. Ceritain. Jadi dia tiba-tiba mau pulang itu nolongin orang. Iya, betul. Lagi dirampok. Itu bagus. Iya, saya tolongin. Memang. Saya berantem sama preman bertiga. Oh, sempat berantem. Berantem. Oh, kamu kalah. Iya, kaki saya sampai patah, tapi alhamdulillah ada orang baik. Tapi kaki kamu kan waras itu. Alhamdulillah udah baik. Oh. Sama tompel. Ma Tompel yang bisa nyembuhin kaki kamu, nak. Sebelum gua ketemu Bang Tompel juga saya yang nolongin. Oh, siapa, itu? Siapa yang nolongin lu? Orangnya di luar. Kenapa nggak kamu aja? Neng, Coba ajak masuk. ini suruh masuk dulu, Bang. Biar kenal. Kenalin bapak saya. Ini kan centeng. Maya. Bang, ini siapa bang? Lu ngajak siapa ini? Dedi. Kamu bisa bawa-bawa anak gadis orang. Makanya kan tadi saya ceritain, Pak. Saya tadi terlantar. Saya butuh pertolongan. Alhamdulillah Neng Maya dengan baik hati nolongin saya ngajak ke rumah Mama Tompel. Kamu nggak bohong, nak? Kenapa orang tuanya aja kamu nggak ajak? Oh. Lah lu anak orang dibawa-bawa ntar emaknya nyariin lu. Tapi udah izin nggak sama orang tuanya, Dedi? Iya, tadi kan saya tanya Neng Maya katanya lagi bingung mau kemana, dia lagi cari kerjaan. Ya udah. Saya ajak ke rumah biar kenal sama bapak. Di perjalanan juga saya bapak biar tahu sama ibu sama Neng Alnah Pecenteng. Dedi. Kami sudah rasa sayang sama. Dia masih punya orang tua? Masih punya. Komplit? Oh. Tinggal di daerah mana? Tinggal di perdusunan Pecenteng. Oh, jadi tinggal ibu tapi lagi kurang sehat, nak. Iya, bapak jangan kaget. Ini kalau jadi bakal jadi mantu bapak. Memangnya kamu pada suka? Saya sudah saling cinta, saling suka. Maya juga suka? Tanya silakan bapak kalau nggak percaya. Maya, kamu suka dengan anak saya? Wih lah, empuan mau aja. Atau saya bu. Kan ini cetakan ibu. Anak kita kan ganteng bu, banyak yang mauin cewek-cewek. Atau ada gak empuan? Bukannya bersyukur anak ada yang suka ada yang sayang. Katanya pengen punya cucu. Iya memang. Memang bapak dan ibu sangat menyayangi dan ingin punya cucu sekali. Iya, yang penting mas saya bapak sama ibu setujuin, restuin saya jadi suami istri. Buru-buru dikawinin. Iya kan kuliah juga sambil punya istri juga nggak masalah. Ya udah. Emang udah ngebet jasa. Kalau memang kamu iya, orang pengen jasa saya. Kalau memangnya kamu minta kawin, nanti kita hubungin orang tuanya dulu, Dedi ya. Iya, itu penting harus Pak. Iya. Jadi masuk aja istirahat, ajak istirahat, Neng, ajak makan. Biar tahu noh. Kayaknya Neng belum makan ya. Kayaknya bapak udah ngerestuin. Masih ada kan nasi? Ajak makan, ya. Lu ajak istirahat ke dalam, Ded. Ya, coba lihat masih ada nggak? Kasih tahu lauk paunya. Nah sekarang gimana nih? Sekarang begini, Pak Centeng. Pak, Bu. Ini anak kita pengen dikawinin bagaimana ini? Ya memang udah jodoh kali, Bu. Ya kita temuin, kita kompromi di dalam biar Pak Centeng jaga di luar ya. Ya udah kita damai di dalam. Iya, iya Bu. Ayo. Pak Centeng tugas biasa di dalam ya. Tetap saya pengawasan dari luar, rumah majikan saya. Mana rumahnya bang? Kita mau nenamu. Ini. Rumahnya siapa? Ini ada anjing ya bang? Ini suaranya bukan anjing header nih, anjing sein. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saudara siapa? Oh, nanya saya. Betul. Ini sebagai apa? Gua keamanan di rumah Sutomo. Oh, jadi Bang Sutomo rumahnya. Betul. Jadi ini keamanannya. Gua keamanan. Oh iya. Coba. Tolong beritahu pada Pak Sutomo. Bilang. Lalu? Ada kawannya datang. Lu kawannya Pak Sutomo? Ya. Kalau memang benar-benar lu kawan ya? Gua panggil dulu. Panggil dah. Pak Sutomo. Iya, ada apa Centeng? Ada siapa Pak Centeng? Ini ada orang bertiga. Dia ngaku-ngaku. Katanya temannya. Ada kawan saya ngaku-ngaku temannya saya. Iya. Coba saya lihat. Kamu yang namanya Bendot kan? Nah, masih kenal Sutomo. Kenal, yang namanya kawan lama walaupun kita tidak ketemu puluhan tahun tapi masih kenal Bendot. Sama siapa lo? Si Bongkar. Bongkar? Bang, masih kenal. Masih? Waduh, bagaimana? Hidupnya udah mewah. Gajah Bongkar, Gajah Barong. Oh, jadi ini bekas anak buahnya Pak Sutomo. Ini bekas teman anak buah saya. Udah puluhan tahun baru kali ini dia datang ke rumah tangga saya. Ini tumben ini, ada apa ini Bang? Tahu sendiri Bang. Coba tolong keamanannya biar supaya iya, ini aja. Saya udah lama sama kawan saya. Ini saya lagi runding ya. Ini urusan saya sama Sutomo. Siapa Pak Centeng? Ada keperluan apa Bendot? Kamu bisa datang ke rumah tangga saya udah puluhan tahun loh. Ini begini Bang Sutomo. Iya. Dulu kita menjadi seorang jiwa penyamun. Betul. Berempat. Betul. Selalu berhasil. Iya. Itu berkat saya. Di mana juga kita berhasil. Betul. Ya toh? Tapi setelah saya bertiga, nggak pernah saya berhasil. Jadi saya mengingat kepada Bung Sutomo pada waktu zaman dulu. Yang kita merampok emas dikemanakan. Lu masih ingat aja itu. Itu udah puluhan tahun, Bendot. Kamu masih ingat aja itu? Ingat. Oh. Kamu bertanya masalah emas. Ya. Yang waktu kita dikepung-kepung dengan aparat. Ya. Ya. Ini ngomong-ngomong gua diajak kemari mau ngapain? Lu ngobrol gua di sono sendirian. Udah tenang. Gua mah kagak tahu kagak ngomong sama dia. Iya. Pokoknya mau lu tenang yang penting. Oh, duit. Iya. Udah abang mah tenang-tenang aja yang penting pagi lu kita bilang. Temen gua udah nungguin soalnya. Udah tenang. Udah makan telur 9 bentar tuh di situ warung Bayu ya. Warung mana? Bayu. Jadi kita pada waktu zaman dulu tahu sendiri, uang dibawa pada Sutomo. Sedangkan saya bertiga. Bendot. Jadi lu datang ke rumah tangga saya. Ya. Itu masalah lalu kamu datang ke sini masalah itu rupanya. Nah. Bendot. Ya. Memang itu rampok saya yang ketua. Kita udah berjanji. Ya? Barang siapa kalau kita merampok, memang ketahuan dengan aparat. Nah. Ya, kepolisian itu kita masing-masing melarikan diri perpenter-penter, ya. Kan saya sudah katakan kita berjanji bertiga. Ya memang kita berpenter-penter, tapi abang lebih pintar lagi membawa emas. Wajar gua kalau penter, tapi gua kan sebagai pemimpin, ketua. Seharusnya abang melongok saya bertiga. Kenapa abang kagak melongok-melongok saya? Lu kenapa? Waktu zaman dulu sekarang lu baru buka. Ngapain? Udah basi. Dari dulu. Bagi abang udah basi tapi bagi saya masih ingat, bukan begitu? Bendot. Ya. Gua udah insaf. Gua udah sadar nggak mau lagi berbuat yang seperti itu. Itu siapa? Ini teman saya. Oh, teman baru loh. Ngapain dia ikut campur? Itu urusan saya. Oh, begitu. Bagi abang insaf, tapi bagi saya belum insaf. Ini Romana didengar kurang enak, katanya anak buahnya, temennya. Iya, ini memang teman saya. Bendot. Gue udah gak mau lagi untuk mengerjakan barang-barang yang haram. Gue udah tua, udah insaf bermasyarakat. Lu pada tua-tua insaf dong, sadar dong. Bang, iya. Saya pinter, abang yang ngajarin. Betul. Dari goblok nih. Betul, Bendot. Kita bertahun-tahun ngerampok, mana hasilnya? Hah? Mana kerupaannya? Nggak ada gunanya, Bendot. Hah? Benar. Mendingan nyari yang halal. Berkah, walaupun kita dapat 200.000, 100.000 itu halal. Hah? Berkah. Tapi kenapa emas dibawa sendiri sama abang? Hai, itu udah perjanjian. Hah? Lu begonya dia lu. Hah? Biarpun Sebelumnya kan udah perjanjian berjanji. karena kita yang merampok seorang perempuan. Sekarang Bendot, mending lu pulang. Jangan bisa hancurkan rumah tangga gua. Udah Jangan pasti gua bisa bakal saya kacau. hancurkan kalau abang tidak Bendot, kasih. sekali lagi lu pulang dari rumah gua. Nggak bakal saya pulang sebelum saya Oh, pulang. jadi lu nggak bakal pulang? Kagak. Renteng. Layanin Adel ini nih. Kan? Ya. Minggirkan. Siap. Bar, coba. Oh. Hai. Lu dari tadi. Kenapa? Awalnya sopan sama majikan gua. Kenapa ya? Makin lama gua nggak dengar kurang enak. Gua bertanggung jawab di rumah si Tomo, tahu? Lu nggak ada urusannya lu mundur. Nggak bisa. Karena majikan lu bawa kabur duit gua sama emas. Enteng Kenapa? berita gua kerja di sini, gua bertanggung jawab, tahu nggak? Bilang sama majikan lu. Kalau memang mau insap yang jelas itu emas kasih ke gua, terserah lu mau insap. Udah. Ah, bener. Urusan majikan gua, urusan gua juga. Oh, bertahan menjadi keamanan. Udah pasti. Tenangkan. Ini anak gua juragan. Keras juga lo rupanya mah. Berada saya tanggung jawab kan. Rupanya keamanan lo keker juga Tomo. Bendot. Bukan keamanan. Mendingan lu buron atau pulang dari sini. Nah, ini tandingan lo, gue pengen tahu. Ayo, lo lawan. Pelan-pelan lo. Tuh. Belon belengkai ayo udah batuk. Bisa jadi. Bukan begitu bang, saya kan kagak tahu ujuk-ujuk dibawa kemari. Iya. Kagak tahu kejuntrungannya saya mah. Yang penting duit. Ini recet-recet masalah emas sama duit. Nah. Lu kena gua bodoh dia, kena delain dia. Siapa yang gara-garain? Dia perlu bantuan. Kebetulan ada orang bingungan. Bantuan sama siapa lu? Bahasa mana lu? Woi, woi, Dit. Abu saya. Berapa nyut duitnya dibawa sama dia? Mana? Sama Sutomo. 5M. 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 Bisa kebeli semobil itu. Nah, itu. Masa berapa gram? Masa nggak salah 35. Wah, jangan-jangan udah pakai modal 35. ikan. Nah, Lu delelin lu. bahasa mana lu elelein? Lu nggak tahu permasalahan ada ajak ke sini biar dia ada bantuan, tahu? Bang, minggir bang, minggir. Bukan gua kadek jasa sama dia Ini ini. war urusan tukang jalanan. Belum gua pegat di gudang 8 lu. Iya. Ayo lu elelein. Habisin. Kasih pelajaran dia kasih cuma. Mukanya muka mabok ini. Aki-aki. Mabok mah kecil. Masa iya lo kan saya dilelain orang mabok? Hei, Apa? baju putih celana biru. Kenapa? Siapa lu? Ah, Siapa lu di sini? gua keamanan. Keamanan. Lu tamu nggak diundang, gua tanggung jawab. Duh, keamanan kulit udah lembek. Bu. Buat Tiup juga. Belum tahu keamanan gua. Siapa nama lu? Namanya siapa? Emang perlu tahu lo nama gua siapa? Jelas gua pengen tahu siapa sebut. Lu udah tahu dit kenapa gua? Pak, ada apa sih? Ada apa? Bapak datang ke rumah tangga kita, ini tiba-tiba dia bisa menghancurkan. Ntar dulu Pak. Ini yang ikutan pala merah, curut-curut pasar nih, saya ingat mukanya nih Pak nih. Oh, kamu kenal? Ini yang kemarin maten kaki saya nih kemarin di pasar nih Pak. Oh, ini orangnya. Lu rupanya maten anak. Kebetulan Det, datang ke sini gua habisin anak. Nggak salah Bang Bendot namanya nih. Masih ingat nggak muka saya Bang? Gua masih ada urusan ini dulu. Bang, ini rumah tangga saya, ini bapak saya. Abang bikin masalah di rumah tangga saya, berarti masalah juga sama saya. Lu anak masih mau kencur, jangan ikut campur. Bang, Minggir, minggir. silakan abang pandang saya kecil, bukan boleh ngeropin gede, bukan boleh namain. Betul. Kemarin boleh kaki saya patah sama temen abang. Tapi bang, atas pertolongan izin Allah, alhamdulillah saya sudah sembuh. Kaki lu patah urusan lu sama dia. Dipatahin sama orang gila. Ya gua mau kemarin nyari kerjaan, gua mau diajak sama dia. Nyari kerjaan noh, ngebawa rumput kalau mau. Lu siapanya Mono? Ini bapak saya ini anak gua. Oh anaknya. Woi. Makanya bang kalau waktu kecil tuh lahir kuping diajanin. Pakai jas, pakai dasi. Rupanya kaki kamu nah dipatahin dengan si Bendot. Kurang ajar. Ini anak Bang. gua. Lu berani-beraninya mematahkan kaki anak gua lu. Jadi Bang Bendot tujuannya ngajak saya kemari mau mempertanyakan masalah uang, masalah emas yang dulu pada waktu itu dibawa sama Tuan Sutomo. Iya. Kejadian pada waktu itu perampokan di suatu tempat. Ini jangan-jangan rumah mewah, rumah tingkat, ini duit boleh nyolong. Jangan bang, bacot abang. Jangan lo kamu mau bisa duit boleh bicara. nyolong, lu nggak boleh. Lidah nggak Jangan seenaknya kamu bicara. Hah? Gua halal mencari ini sore pagi pulang Lu malam. ngedil. Mana mas dikemanain? Itu udah puluhan tahun. Mendidik anak lu mahal-mahal lu. Salah di rumah majikan gua. Udah gua amalin. Kamu sholat ke masjid. Centeng kulitnya lembek mau ikut campur. Ini orang kayak nggak punya dosa nih kalau saya pandang nih. Siapa bilang gua punya dosa? Udah gua jangan banyak ngomong lu. Usah si Usir dasar. Pak Centeng. Suruh pulang orang begini. Ini begini Bang Centeng. Ya, Jadi Bang Centeng sebagai keamanan di rumahnya Tuan Sutomo. udah jelas gua pasti tanggung jawab. Gua Saya pun sebagai kawannya Bang Bendot. Semakan seminum, Lalu lu yang kena dibobodoh sama dia. hah, siapa yang kurang dibobodoh? tenaga, Nah, lu diajak ke sini. Bah, siapa saya mas? Saya cuma cari kerja Bang. Saya cari duit. Siapapun yang namanya cari duit pasti butuh Bang yang namanya duit. Kalau kata saya mau cucu Fir'aun pada sengke-sengke ini, pada kagak ngerti ini. Sengke emang si Sepudit. Sekarang begini Bang, Ya, lu anak masih bak kencur jangan ikut campur. Iya, Lu Centeng di sini cuma sebagai keamanan. Tuan Sutomo sebagai pemilik rumah. Jelas-jelas ini udah sudah pasti rumah tingkat duit boleh nyolong. Bang, jangan fitnah orang tua saya, Bang. Kamu asal Gua jangan minta bicara. ini hari kembalikan duit yang dulu dibawa sama Bang Bedot. Emas. Kamu nggak usah ngikutin bicara masalah omongan si Bendot. Hah? Lu baru beberapa hari diajak sama si Nggak Bendot, tahu ceritanya kamu udah yang bisa begini bicara makanya. seperti itu. Hah? Gua halal, mutlak ini mah hasil peras keringat banting tulang. Hah? Kenapa dia Oh, ikut jadi tetap keras Tuan Sutomo nggak mau ngasih juga. Oh, tidak. Marwan, lu Hah? tangkap kentengnya. Dedi. Iya, Pak. Lu habisin ya orang kasih pelajaran kalau emang dia. Satu lawan satu, Bang. Kalau emang abang sengke nggak mau nggak ngerti, Bang, berarti abang punya masalah, pasti punya masalah juga sama saya di rumah tangga saya. Apalagi saya Bang. Saya diajak kemari udah terlanjur basah Bang. Ibarat baju udah terlanjur basah, ibarat nasi udah jadi bubur Bang. Oh, terus Lebih terserah, baik Bang. daripada saya mundur, pulang nggak bawa apa, lebih baik Bang, saya maju, ini hari. Lebah orang tua saya bela pati, Bang. Oh, jadi mau bela pati? Saya nggak senang abang fitnah orang tua saya kaya tapi boleh kata merampok. Oh, jadi merasa sakit hati. Jelas, Ayo, Bang. jangan lagi di darat, di tengah lautan, di atas kabel. Gua ladenin lo. Jatuh duluan. Thank Tapi ono teman bapak. Teman bapak waktu zaman dulu. Teman bapak waktu zaman dulu, tapi bapak kan udah nggak mau lagi. Abang. Abang boleh jatuhin keamanan saya. Tapi saya si Dedi Putra dari Bapak Sutomo. Jelas ini hari. Apalagi gua, karena bapak lu sudah membawa uang atau emas. Sakit gua. Bang, itu masalah lu, Bang. Tidak ada yang ngepesu. Jangan pernah ungkit lagi, Bang. Udah, Bang, saya ngomong pulang sama Abang. Abang pulang, jangan punya masalah sama Nggak bakal gua pulang sebelum berhasil membawa uang, lu tahu. Oh, berarti pengen punya masalah sama saya? Udah jelas. Kita buktikan ini. Ya ada. Hah? Segitu aja, nak. Itu yang kepala ikatan merah teman bapak. Temen bapak waktu zaman dulu, Dedi. Kalau yang satu lagi saya nggak kenal. Udah jauh lari kan? Oh, udah jauh? Udah jauh. Segitu aja rupanya. Saya lagi repot-repot ngurusin pernikahan saya masa Maya. Recet-recet di luar teman bapak datang. Nah, sekarang gimana kelanjutannya kan? Udah begini Pak Centeng. Ya. Dia berhubung udah kabur jauh. Walaupun disusul nggak bakalan ketemu. Ya. Berarti kan dia udah kalah. Hah? Sekarang begini. Bu. Aduh, Ibu. Di rumah pada belengkai. Ibu tidur. Ibu dari mana? Arisan? Iya, baru pulang. Oh, ini begini, Bu. Tadi sempat ada perkelahian di rumah kita. Waktu teman bapak zaman dulu, dia mau ke sini mau bicara masalah uang yang zaman dulu. Ngomong-ngomong jadi ini saya dimeritin. Oh, ya, jadi tenang, kamu masalah lu pengen merit? Duit udah disiapin. Udah begini. Kalau memangnya ya. Saya nggak sempet kayaknya ke rumah ibunya, apa telepon aja ya? Di bel. Kamu punya nomor HP-nya kan? Ada. Neng Maya masih ingat nomornya. Oh, coba. Oh, cepet bener ya. Kalau dia udah dibeliin HP belum? Halo, terbalik. Halo. Aduh, belum diangkat. Halo-haloan saya. Halo. Paketan ada nggak ini? Wifi nyala nggak ini? Iya, ada apa? Nyambung. Ini ibunya Maya ya? Botut. Ini Bu, jangan kaget, jangan terkejut ya. Ini telepon calon mantu nih Bu. Emang iya. Ibu bisa nggak kemari ke rumah Bapak Sutomo, bapak saya? Kebetulan Ya, Neng Maya ya udah udah, di saya- rumah saya nih. Emang ada apa? Ya biar bapak saya ngejelasin nih, Bapak ngomong Bapak. Mak, nih. Besan, Mak, besan ngomong. Besan. Belum Bakal besan. Assalamualaikum, Bu. Salam. Ini benar orang tuanya dari Neng Maya? Betul. Oh, ini kalau bisa secepatnya segera datang ke rumah saya ya. Tadi dulu pinggang saya sakit bebeneran ini. Ajak-ajakin deh tetangga ada kalau bisa mah. Iya. RT RW. Ini ada kabar gembira, Bu. Halo? Pinggangnya lagi sakit. Wah, paketannya habis kali, Mak. Ada tamu. Tuh, udah sampai. Baru ditelepon non bel sudah nyampe. Oh, iya. Oh, naik Grab. Naik Grab, naik Grab. Ah, sini, Ibu. Ini istri saya, Ibu. Perkenalkan, ini ibunya Maya loh. Oh, ini Iya. ini calon ngebesan. Aku umpung. Ayo, aku upang. Iya. Di rumahnya layu amat. Bapak mertua. Ini benar ini orang tuanya Maya ada. Coba, Dedi panggil aja keluar, ada ibunya. Pak Centeng, Neng Maya tolong panggil Pak Centeng. Anak saya mana? Cakep juga ya ibunya sama anaknya ya. Bu. Kapan datangnya? Jangan nangis lagi pagi. Ini begini, Ibu. Anak ibu dengan anak saya memang ya sama-sama jatuh cinta. Oh, udah tahu. Iya, rencana saya memang seperti itu. Mau kita kawinin. Iya. Udah, Pak, mendingan kawinin aja anak kita. Ini anak perempuan kagak mau pulang-pulang lagi. Iya, Bu. Makanya kita kawinin sekarang juga. Iya. Ayah, kita nikahin aja langsung ya. Ayo, bawa ayo. Udah sekarang mah udah sah anak kita. Besan sini apa jak? Ngapain jauh-jauh besan? Besan di sini besan. Iya. Kamu udah sah Dedi sama Maya. Maya jadi istri kamu ya. Maya, Dedi juga jadi suami kamu, udah sah ya. Sekarang kita pesta-pestain ya. Iya, kita pesta pakai lenongnya Putu Betawi ya. Kita rame-ramein ya. Iya Pak Centeng. Ayo Pak Centeng kita pestain besan. Ngamun aja besan. Udah besok saya beliin obat dah. Ibu Ayo. Padi lulun si padi maya. Sayang disayang, padi lanceran, tangkai ladanya. Padi lulun si padi maya. Karena saya merasa sakit hati. Sayang disayang, Hasil kerja saya nihil. padi lanceran. Saya bawa uang dibawa sama kawan saya si Bendo. Ini hari percuma. Saya datang pun sama kawan saya rasanya percuma, malu sama kawan saya. Ini hari Kadang diturun, karena berhubung sedang ada dalam pesta pernikahan yang namanya anak tua Sutomo. sedang diturun, sedang Bakal saya culik ini malam. bercerai muda apa rasanya. Jalilah jali, ini lagunya saya. Jali-jali ini lagunya, matanya jeli, apa maunya. Ali kung ada, ali diguna. Sayang disayang, siri di gunung ada makanan nyonya. Ali gung ada, ali diguna. Sayang disayang, siri di gunung makanan nyonya. Hati saya bingung memang kena diguna sayang. Hati bingung kena diguna, diguna ada sama yang mana. Karakurita dan tumbuh di kangkung sayang. Karakurita tumbuh di karang. Kalau sedang cinta kenapa diambil orang. Udah bebek besan. Bebek besan. Iya, ada apa besan? Iya, bebek besan, saya mengantuk ini. Besan ya nggak apa-apa kalau emang mau pulang mah. Kalau mau minum mah nggak apa-apa minum. Saya mah pamit aja ya. Oh. Biarin itu anak saya udah saya serahin. Besok baru pulang ya. Iya. Nah sebelum ada serone. Saya mah duitnya aja lah. Nah. Ini ibu. Ya udah. Ya udah mama mau pulang ya. Ya udah. Ya bebek besan. Ya besannya. Ya. Tadi saya lihat ada orang, saya curiga sekali kan. Ada orang. Iya tadi ada orang. Berapa orang pencenteng? Satu orang mukanya ditutup. Saya juga curiga itu. Jadi dia mau pakai cadar. Makanya saya ikutin terus sampai di mana. Ini saya kehilangan jejak nih. Sekarang ada di mana? Pokoknya pencenteng harus kawal dan ikuti orang tersebut. Hah? Iya. Itu tugas pencenteng. Ya? Saya di perjalanan tadi iya. Saya lihat-lihat kehilangan jejak. Takutnya ini orang mencurigakan kita. Ya, kamu awasin terus. Coba ya? Kan, saya longok-longok dulu nih. Takutnya dia nyelimut nih di pepuunan nih. Ya. Gini aja, gue mau istirahat dulu sama istri gue dengan anak saya, ya. Dan kamu harus jaga-jaga. Yang tadi ada orang kelebat, kamu harus awasi, ya. Udah ayah, tenang kan? Jangan lu jangan masuk. Iya. Tetap kecurigaan saya ada di sini nih. Tadi ada orang tidak dikenal. Tetap saya patroli di wilayahnya Juragan Sutomo. Kebetulan tuan rumahnya habis pesta. Saya rasa mungkin dia rasanya lelap tidurnya. Kebetulan ini malam. Karena sebetulnya saya merasa sakit hati. Sakit hatinya saya ketipu sama si Bendot. Duit 500 juta terlanjur dibawa sama dia. Ini hari saya mau mati-mati, mau hidup-hidup. Duit yang dibawa katanya sama Bang Bendot, sama Tuan Sutomo yang sekarang dipegang sama dia. Duit bukannya ratusan juta, miliaran. Apalagi emas, emas batangan yang dibawa sama Tuan Sutomo. Ini hari telanjur basah. Saya bakal mau ambil paksa. Sekalian anak perawatnya saya bakal culik. Ini hari bakal saya bobol pas tepat malam jam 12. Ya! Bini gua belum gua apa-apain lu udah bawa. Heh. Bikin masalah nih orang nih, nggak tahu sama siapa. Gua jual lu ke domblok lu, gua jual. Gua jual tukang mabok. Aku udah terlanjur basah hidup mau mati-mati di sini. Serahin itu istri saya. Kalau emang lu mau ini bini lu, bilangin sama bapak moyang lu. Terus? Lu serahin itu emas berserta uang puluhan juta sama gua nih. Bang, abang tahu siapa yang menculik? Hah? Itu adalah istri ini saya. Jelas ini ada lu bakal gua bawa, bakal gua jual, lu tahu. Gua kirim ke Arab. Buka dulu, Bang. Buka kerudungnya. Bang, tolongin saya, Bang. Sini saya nggak bisa napas ini. Saya kenal suaranya. Nengok, Bang. Ini bini lu. Ini istri saya. Wah, gua nggak percaya. Makanya dilihat dari atas sampai ke bawah. Abang buka. Ini istri saya. Tadi abang bilang katanya mau nyulik adik saya yang perawan, si Alna. Ini mah adik gua, si Daglek. Hah? Apa? Ulang. Adik saya si Daglek. Neng Maya. Bangsa yang ngajarin mamoyangnya nih anak. Lu ngapain lu pakai ngejablay di mari lu? Benar dibilang. Bang, ngejablay. Ati ini mah laki saya. Lu kapan di rumah suruh gua ngejagain emak? Ih, keluyuran aja lu. Orang ada yang mau ya, saya kawin lah. Bang, lu udah kawin? Neng Maya udah aman, sekarang menjadi istri saya. Tempat tinggal alhamdulillah udah mewah. Waduh. Lagi ngapain abang nyulik saya? Ini rumah mertua lu, Maya? Iya. Widih. Pucuk dicinta ulam pun tiba. Udah enggak? Lu enggak pakai makan pakai beras lagi dah. Enggak pakai beras. Iya, makannya pakai roti. Tadi abang ngapain muka saya ditutupin pakai giningan? Iya, gua mau nyulik ada dia noh. Ya. Abang mau nyulik adik dia, yang diculik adik sendiri. Iya, gua mah kagak tahu, gua mah tidur pakai celana sepan yang pendek segini. Pusat doang nongkrong. Bapak Kinan, masa adik sendiri mau ditaruh di pondok jagung? Udah begini, Maya. Gua sih mohon maaf sama lu, Maya. Bener juga terutama sama suami lu. Sebetulnya gua udah lama pengen pulang tinggal di rumah. Gua juga kasihan sama orang tua. Cuman berhubung ini mah jalan gua udah terlanjur sesat. Nah, sekarang kebetulan lu udah berumah tangga, emang udah harapan gua sebagai abang nggak punya kerjaan, Bang. Bapak saya siap nerima, Bang. Banyak lowongan kerja, Bang. Waduh, kebetulan memang itu saya harapkan, Didi. Apa perlu saya panggil bapak saya, orang tua saya? Sutomo. Bang? Tuan Sutomo. Iya. Oh, jangan dah, jangan berabe dah. Ntar gua dimasukin ke walisi lagi. Kagak, Bang. Kan abang ipar saya. Sesalahnya salah abang nggak bakal. Bapak saya ngomelin. Ya udah sekarang begini aja. Iya, apa deh, ipar, waduh. Manggilnya apa ini gua ini? Iya, ada ipar ya. Siapa emang namanya lu? Dedi? Dedi. Waduh. Ini begini, Dedi. Maya. Iya, gua ucapin selamat buat lu berdua ya. Semoga langgeng sampai kakek nenek. Adik abang jadi istri saya ikhlas kan? Iya, mana ini calon besan ini? Besan. San. Waduh. Siapa yang manggil-manggil besan? Tuh. Yang tadi saya kejar. Ih, ini hanya datang ke rumah bapak ini. Temannya si Bendot yang tadi. Iya, kok tiba-tiba ada di sini lagi? Iya, abang saya, Pak. Abang kamu, Maya? Iya. Kenapa ada di sini? Rupanya, Pak. Hah? Kenapa ada di sini dia tiba-tiba? Nggak tahu itu abang saya. Namanya siapa dia? Marwan, kalau nggak salah ya. Marwan. Iya. Marwan, Pak. Marwan sama saya, Pak. Kamu ada lagi di rumah saya ada apa? Hah? Ini begini, Pak. Mau bikin kekacauan lagi di rumah tangga saya? Oh, jangan, Pak. Hah? Jangan. Udah, Pak, jangan. Mana temen lu si Bendot? Suruh kemari. Saya besan, Pak, besan. Sekarang kan udah terlanjur nih. Iya. Bang Marwan udah ngakui kesalahannya. Oh, dia udah mengakui kesalahan. Iya. Dan mohon Istrinya, maaf, Tuan Sutomo. Istri saya Iya. adalah adik dia. Oh, jadi Maya ini adik kandungnya si Marwan? Betul, Tuan Sutomo. Jadi sebetulnya mas saya diajak kemari, sebetulnya saya ditipu sama itu gerombolan bertiga yang namanya si Bondot. Memang dia kurang tipu dari Sebab zaman saya dulu. diiming-imingi katanya sekali berbuat 3 bulan uncang-uncang kaki. Makanya memang itu yang saya harapkan. Jangan mau diadu domba dengan si Oh, Bendot. ternyata saya ketipu, salah pilih temen kalau begitu saya. Waduh. Ya udah kalau saya begitu minta saya maaf, maafin. Ya, kalau memang ini adik kamu, udah kerja aja di rumah saya ya. Ya udah. Ya udah kerja aja di rumah saya ya. Oh ya, saya mau tinggal Saya butuh untuk sementara tukang di sini. Belum. Butuh, makan. Oh, nasi basi. Waduh, dingin. Ayo. Pepes curut, doyan pepes curut. Ya. Doyan, apa doyan saya malah. Nah, hadirin. Demikian tadi cerita jago-jago berdarah dingin sampai di sini tamat. Mudah-mudahan para pemain kami selamat, tuan rumah selamat, dan juga tentunya para penonton juga selamat. Kami ucapkan banyak-banyak terima kasih. Saya tutup.